Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny ata bo bek. Ata bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Futuro pensionado bo a haya bo carta caba di SVB? Bo ta si aña denter di tres luna y bo tin duda ariba bo pension di biehes? Nos t'ey pa yuda bo! SVB tin otro pop-up na caminda diasabra diestres di juni di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia na SVB Eagle y San Nicolas. Con pa aplica pa pension? Con pa download mi pension app? Con pa usa e kiosko? Haya bo number di AOV y hopi mas. No lubida di trece un ID valido. Diasabra diestres di juni di ocho or pa diesdos or di merdia, pop up na SVB Eagle y San Nicolas. Nos ta warda bo! Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa rifer esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e wèpsait www.temporadadikalor punto com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Bon bini y bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Bo ta buscando algo di come, e restaurantnan ta warda bo. Awoki na Gloria, bo ta bay bishita Gloria, nan tin PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice cream, tambe Starbucks ta ei tren pan caba cu bo desayuno, nan tin e bakery, stay and play pa e muchanan hunga, wak bo pelicula tambe, aki rato mi ta bisa bo peliculanan nobo cu a drenta na The Movies na Gloria, un lugar di encuentro, un lugar di pasa dushi, bou un dak tur cos t'ei. Y cora bon. Ta luna di dia, ta luna di tata. E luna di yüni ta luna di tata. P'esei mes bin selebrá ku e hero. Asina ta e hero yamá tata. Ante ora ei bo ta bai, bo ta kome dushi aya. Tin tri course, tin e tri course tambe pa dia di tata. Nan ta warda bo na Olive Garden òf tambe na PF Chang's. Ok. Asina ta, no lubida. Shownan tambe Taco Bell ambo awe ta Taco Tuesday, sabroso! Awe ta dia ku bo ta kumpra bo combo i bo ta agrega un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sen. Esei ta ku Taco Bell ambo, soft taco, hard taco, quesadilla. Tur ta warda bo. Aya na Taco Bell, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Kinikini Building patras di Corte, Taco Bell riba Sasaki y tambe Taco Bell aya na Noord pabou di Caribbean Palm Village. Bay nan ta warda bo. Ritz tambe ta ey. Ey su special na merdia ta tremendo y e ta bay mane pan cayente. Pasa na un di e Ritznan, Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard y na Bubali. Bay cu bo super, bay cu ice cream. Y tambe desayuno fo'i tren pan. E basketnan cu chicken wings y tambe burgernan ta warda bo na Ritz y e special merdia awor aki. Bay p'e. Urataka Center tin cuminda cayente merdia. Si, nan tin special prepara cu hopi amor pa bo pasa saboria aya na Santa Cruz. Urataka Center ta warda bo. Bay bishita Urataka Center, nan ta warda riba bo awo. E pizza tambe t'ey cu chicken wings. Nan ta famoso p'esey tambe. Figo. Figo t'ey pa bo, kòrda bon ku na figo bo ta haya bo bo pasta, bo mes por krea bo mes un pasta ku loke bo kier. Sigur no ku e sous ku bo kier i tambe ku e karni ku bo ta deseá. Esei ta na figo, nan ta kota pegá ku rits, nan ta warda bo i nan ta habrí te ku anochi lat nan ta keda habrí. Pizza tambe tin, pasa buska di bo. Terras Bar and Café, Sabaneta ta keda na Sabaneta. Einan Terras Bar and Café ta keda y nan ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba for di sinkor di atardi cu un bon drinks, un bon drinks, un bon cuminda. Cocktailnan ta bay di sinku pa shete riba prijsnan special. Pasa bishita Terras Bar and Café. Red Fish ta keda riba Sasaki. Si, na Orange Plaza e ta situa. Red Fish, bin come pisca, bin come calco. Bin come bo piská ku ora hente, bo mochi di piská i tambe bo filet i e kabaron. Tur ta warda bo na Red Fish. Dos ochenta seis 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 ta e number di telefon. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket, den Li Feng, den Li Feng e ta keda, anto nan tin kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn di dies ora i mei kaba nan tin kuminda. Bai, hende ta para den rei pa buska nan kuminda i ta bo dilanti, bo ta mir'é nan ta saké bo dilanti pa bo bai kuné. Aroneis den Lifeng. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. E ta será awe djamars pero mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo ku e fried rice sabroso ku nan ta bende. No solamente fried rice pero tambe e wonton soup, Kowloon soup, chicken cut small, beef cut small, tur esei tin pa bo. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Mañan awe nan ta será. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Bin come dushi hombo. Nan tin cari, nan tin pisca, nan tin salmon tambe. Tur esaki appetizer nan nechi nechi. E mojito tambe t'ey. Y corda cu nan tin e escargot. Nan tin pa bo tambe e mussels nan. Bin come dushi. Un, un, un arroz de mariscos masha sabroso mes. Tur esey tin pa bo aya na The Grand Fish cu ta keda dilanti Seaport. Subway! Eat fresh, eat healthy, tur caminda tin un Subway cerca di bo. Pasa awo, busca bo salada, bo sop of tambe bo wrap na un di e Subwaynan. Café Marily, net despues cu bo pasa retondenan despues Santananan di Playa, na bo man drechi, cuminda crioyo, esto ba. Marina Pirata ta cera awe, pero, scucha bon, nan ta habri si, pero mañan seis or djatardi, awe djamars nan ta cera pasobra Didi i Ricky a bai pisca pa asina djaranson bo pisca fresco ta warda ariba bo na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, tu shombo, un bon galiña ta di Kentucky, si, sabroso, bo ta haya esun spicy, bo ta haya esun original i tambe nan tin onion rings i tambe awor aki nan tin pa bo e wow box cu ta Tambe ta riba merkado awor aki, kaminda bo por skohe di kuater, djesun florin ku sinkuenta sèn p'e, bo por kis kuater di loke nan tin, kuater di nan, e stripsnan òf e galiña pika òf e galiña normal, tur esei na Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, esei ta Aruba su loteria. Bo sa kuantu e loto di dia ta awe? 60 mil eldu. Anto e loto sinku 400 mil florin. 400 mil eldu ku kuater florin bo por gané. I tambe e Mini Mega Plus, Mini Mega Plus ta kosta e premio ta kosta shete florin i bo por gana 330 òf ta 390, 390 mil, 390. 390, kasi 400 mil. Sigur no, e ta, e ta laba laba kasi me hopi ku e loto sinku i abo por gané, bo por gané. Tambe shownan kumpra bo wega di katochi ku bo lucky tree i tambe bo Instacash na bo rebendedor preferí, mashin meta saka ganadó. Marichi Printing, ey e shirtnan ku abo ke print nos tin nan pa bo tende, tur size nos tin pa bo, tur kolor. I nos ta prende loke ku bo ke i e kantidat ku bo ta deseá. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House, wan bo, e ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí awor aki. Nan tin mochi di piská pa bo. Mochi di piská fresko, piská di plato i tambe bo por haya e desayuno for e trempan tambe. Kòfi masha dushi mes, amor perfekto. Bai buska di bo aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Tambe mi kier akorda bo ariba Hardcore, sinku or di mardugá nan ta habri, pa asina abo bai train tene bo kurpa den kondishon. Esei ta Hardcore! Ta habri te ku dies or di anochi. I tambe Bingo Aruba, tur djadumingo abo bo hunga bingo, bingo bo ke hunga, gana plaka, dies wega, dies ganadó garantisa. Esei ta ku Bingo Aruba, wegi bingo! Yama nos na seis 99 99 dieskuater, nos por deliver E ticket pa bo tambe. Esey ta Bingo Aruba. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes. Nos cerbes nacional. Esey ta Cerbes Balashi. Tapa cora. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Tambe corda ariba bateria Duracell. E bateria mas usa rond mundo. Esey ta bateria Duracell. Si, si, bateria Duracell. Anto tambe Purina ta e kuminda pa bo maskota, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow Puppy Chow ta p'e kachó, anto e ora ei laga nan biba bon, saludabel, ku Purina. Prolift tambe ta ei pa bo, Prolift, Prolift, Forklifter, Pallet Jack, tur esaki nos tin pa bo, i esei ta di Prolift, Prolift, si. Bai na Eagle Bowling, einan nos showroom ta. Laboratorio Familiar ta e laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Anto tèst di sanger pa chèk bo suku pa prevení diabetes. Tambe chèk bo sanger pa bo kolesteròl, triglicerides, prevení malesanan di kurason. Tambe tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa na Laboratorio Familiar. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino, e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Si, nos ta warda bo aki na playa. Molen, ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta cu Molen, Molen si, pafo tin un truck tambe pa bo saborea bo cuminda den oran di marduga. Food Fit, Birkenstock, LG Smith Boulevard, e ta keda, e ta keda net, net, net schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nan ta warda ariba abo. Sí, nan ta warda bo pa asina abo por busca bo slof, bo sandalia, sapatonan ortopedico, tur esaki nos tin pa bo na Footfit y Birkenstock. Backstage Salon tambe ta ei pa bo. E ta keda net net den Dòkter Henriquezstraat. Y nan ta warda bo pa atende cu bo huñanan etc. Nos ta drecha huña, nos ta haci facial, duna massage. Importante pa bo pianan ta sano y e huñanan nechi corta. Corta riba La Moderna pa cus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia, pa grandi y chikito nos tin paña, flus pa mucha, shimis tambe pa mucha y tambe pechi portugues aki ya bo sa bo por keda den style. Y no lubida ariba e fahanan tambe. E sombrenan, e sapatonan tambe, flor, e sapatonan Florsheim, sapato pa mucha i pa adulto, pa hende hòmber i hende muhé, i tambe kòrda riba e bermudanan ku ta warda riba bo. Bo mester penti, bo mester BH, bo mester jòki, bo mester onderhemd, nos tin tur pa bo aya na La Moderna ku ta warda bo. Sí, te ku seis or djatardi, Benchi Piek t'ei pa yuda e pueblo di Aruba ku e pañanan bo mesa den style. Tambe Aruba, mi kier a kòrda bo mesora, Ariba, mi kier acorda bo ariba um, Island Finance. Sí, Island Finance cu tey pa bo. Island Finance ta warda ariba abo mas cu un prestamo. Nos tey pa yuda bo. Nos ta yuda bo cumpli cu bo necesidadnan. Y aplica awe mes. Esey ta Island Finance cu ta den un campaña tambe di mundial score cu Island Finance y gana un television. Aplica awo y bo tin chance di gana. Esey ta cu Island Finance cu tin e prestamo pa bo. Tambe mi kier acorda bo mesora ariba loke ta e Mi kier acorda bo tambe mesora ariba Cool Squad keda na San Nicolas tende na San Nicolas airco nobo bo mester awel nos tin bo airco nobis nobis si e airco nobo nobo nos tine pa bo y esey ta na Cool Squad na San Nicolas y si bo kier nos por hibe pa bo tambe nos ta deliver pa bo bo duna 25 eldo nos ta bay hibe pa bo caminda cu bo ta esey ta. e servicio di Cool Squad. Wingtun, muebles bo mester? Wingtun tin e mueblesnan pa bo. Kompolaga, Wingtun tin e mueblesnan pa bo. P'esei, pasa bishita Wingtun, buska tur e mueblesnan pa bo kas. Nos sèt di sala, sèt di komedó. Tambe nos tin tur tipo di weya, tantu pa bo kas pero tambe pa bo bar i restaurant. Nos tin material, nos tin glas, nos tin weya, nos tin bestek, tur kos. Basta seka nos, konan pa kas, kortina pa baño i un kantidat di kos mas ku nan tin pa ofresé. Bakinan pa wara kuminda, bakinan pa wara paña i hopi kos mas. Anto nos tin layaway plan tambe, bo ta paga poko poko sin interes. Aruba, korda bo tambe riba Candle Oil, e miho azeta, e ta den e bòter kòrá ku e tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, esaki ta e azeta. Bo mester bon azeta pa bo outo, Candle Oil ta e azeta. Bekwin Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di katochi ku dos, tres i kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Sorteo di diario i Super Four ta di Bekwin Lottery. Ecotec kier akorda bo ariba e bakinan di sushi pa bo hasi limpiesa rònt di kas. Bakinan residencial y bakinan comercial tambe nos tin pa e pueblo di Aruba cu Ecotec. All to Car tambe ta ey pa bo, no lubida cu All to Car ta warda bo, All to Car ta keda ariba All to Car ta keda ariba LG Smith Boulevard, nan tin SUV pa bo, nan tin autonan sedan pa dia di tata, regala pa bo un sedan, lag'e bay keiro trankil, esey ta cu e autonan di All to Car y nos tin nos personal cla pa sera un deal ku bo. Kampion, piská te yon bo, e pargo, e piská kòrá ta bai manera pan kayente, esun na mochi, tambe tin pikuda, tambe ta bai manera pan kayente. I tambe nos tin pa bo si bo ta deseá, ademas di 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 nos tin tuna na mochi, mulato tambe tin, mulato, pasa na Kampion buska di bo, no lubidá, pasa Kampion buska bo piská mesora, esei ta na Kampion Self Service. Anto tambe tin siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa tambe tin, mainta e pastechi sabroso tei ambo, nan tei cu e malta bon friu ta warda bo, e malta balashi ta warda bo aya na Campeon. E frionan tambe tei, frio di di lechi, hopi bendi mes na Campeon bo ta haye. Smart Systems, Security, sistema di alarma, camera di seguridad, smoke detector, patruyanan riba caya, tur esey ta servicionan cu nos por ofrece cada cliente pa bo ta trankil i sigur den bo kas i den bo negoshi ku Smart Systems. Kooiman, Shet tor di mainta ta habri, shet tor di anochi e ta sera. Djadomingo nuebe pa dos. Arma bo kas paden i pafó. Kon anto ku Kooiman? Kon por laga? Kooiman ta warda riba bo, pasa na Kooiman i keda kla mesora ku tur loke abo tin mester pa bo kaba ku bo kas. I den pito final, bon por keda kla ku bo kas, bo falta algun detaye, algun kos chikito, I bo no tin sèn, nan ta yuda bo ku e material i bo ta paga poko poko tambe. Tur esei Kooiman ta yuda abo ku nele. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pabou di kurá di airport ta un di nan. Sigui bin mas pabou aki bo ta haya ke pasa dushi kuminda mèrdia i atardi. Si, nan tin lunch i dinner awor ki na ke pasa. Tambe bo ta haya e Café de Plaza, e lugá pa bo desayuná. Lunch y dinner. Bon cuminda, tende? Esey ta Café de Plaza. Y si bo ke ban di hotel, Fishes and More ta warda bo, Salt and Pepper y tambe Tango. Y ban di lama, bo ta haya Hadicurari y tambe bo ta haya Mumba. Tur tey pa bo aya y esey nan ta restaurantan di Wine and Dine. AirTag tambe ta ei pa bo, AirTag, sí, AirTag ta warda bo, AirTag, AirTag, sí, bo airco, aki na playa ta keda, Curiestraat dos, pasa dilanti di Kampion ei, bai, bai direkshon nort, despues bo ta haya e ex Magriet School ku ta Arcoiris Kleuterschool, su tras e ta keda, fácil pa haya shownan, esei ta AirTag, anto si bo yama, Nan ta trese airco pa bo, anto bo ta pag'é ora ku e airco yega. Bo por swipe o paga cash. 583-9944. Yama pidi bo airco, e servisio t'ei. Apex, Barcadera ta keda den e Barcadera. Sí, Apex ta keda na Barcadera i nan tin cement fresco i kla pa asina abo hasi bo trabou di construction. Nan ta bende santo, pavers, klinkers, bloki, tur kos nos tin pa bo na Apex. Post Aruba NV. Servicio corporativo pa bo compania di curir y di bode, esey ta di Post Aruba NV. 592. 0804 ta e number di telefon. Anto a laga nos handle e trabou di kurir i boto pa bo. Tambe Post Aruba NV awor aki ta kumsa ship kos bek pa Merka. Anto masha fásil mes. E ta mas fásil ku nunka, ya. P'esei mes laga nos duna bo e servisio aki. Blossoms Restaurant. Blossoms, Blossoms, kuminda dushi, kushná bo dilanti. Esei ta di Blossoms Restaurant ku ta warda bo. Sí, bin Blossoms, bin kome, bin kome na Blossoms, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Sí, bin kome dushi na Blossoms, hòmbo. Bo dilanti nan ta kushiná, ey, anto bo ta bin, bo ta subi lift, e lift ta baha bo den porta di Blossoms, brother. Asina mes. Anto nos tin tambe e. Dining room kaminda ku bo por kome nos via nos menu Chinese, Chinese menu. Tur esei ta na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un aksidente, no duda, yama mesora un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z. Roof and Home Restoration, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, nos ta e profesornan, nos ta e dòkternan pa drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle pa bo. P'esei, tuma kontakto ku nos na 741 48 dies. Tambe, A to Z ta hasi trabou di construction, no lubida. Nos ta hasi trabou di renobashon, basha vloer, lanta muraya, tur kos nos ta hasi pa bo. Esei ta A to Z. Atco Heavy Equipment, ademas di tin ekiponan pisá pa rosa tereno, move container di un lugá pa otro, ta bende bo tambe santo, caliche mix, granite stone, unwash mix stone y tur esakinan ta materialnan aprobá pa trabounan di construccion na Aruba. Asina ta, yama nos, nos ta deliver e santo pa bo. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Esey ta Office Systems Aruba. Sit on this ta e stoel cu abo tin cu cumpra pa e cuida bo lomba. E Office Systems Sit on this, e stoel perfecto pa cuida bo lomba, ta di Office Systems Aruba. Cora bon, Office Systems Aruba ta keda den Frankrijkstraat y nos tin tambe lessenaar Desknan ku bo por sinta i bo por adjust nan tambe na e altura ku bo ke. Bo ke traha sintá, bo ke traha pará, awor no ta problema, Office Systems t'ei pa bo. Nagico, Nagico tambe t'ei pa bo, uno nuebe uno ta e numero ku bo tin ku yama si bo ta si bo ta un kliente di Nagico i bo haya un aksidente òf bo ta Gasolina kaba ku bo, pasar yabi den outo, un flat tire, nan tei pa bo. Esei ta Nagico. Nagico awor aki ta sigurá bo outo, bo propiedat, e ta sigurá seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Tur esei ta seguronan ku nan ta sera. I awor aki tambe abo por laga bo yu partisipá den un ko di pintamentu. So nan tin kampaña. Héroenan chikito, impakto grandi. Skolnan tambe por partisipá pasobra e skolnan tambe tin premio ku nan por gana. Esei ta ku Nagico ku tin su kampaña henter aña. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo mester di piesa pa bo outo, bo mester kopa service bo outo, tapijt, tape di wiel, wiper, kos pa laba outo, Taira y tambe bateria no ta problema, CarQuest t'ey pa bo pa asina yuda bo. Shownan no lubida ariba Packages 24 seven. Packages 24 seven ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Kico tin na Packages 24 seven? Awor mi ta bisa bo. Nan ta bende bo ticket pa bo bay biaha y nan ta caminda pa bo cumpra bo pasashi pa bo bay travel. Esey ta cu e Packages 24 seven. Bin einan bishita nos, nos ta ei pa e pueblo. Ecogas ta bende gas, sí, Ecogas ta bende bòt di gas chikito. Anto nan ta hopi druk, hopi hende kumprando bòt di gas. E butishi di gas, manera nan ta yam'é, bieu nan ta yam'é, e butishi gas, Ecogas tine pa bo. E ta keda na Tankiflip, e ta keda tambe na San Nicolas, sí, na San Nicolas tambe E ta keda patras di ex planta di refresco, drive thru, paga na bentana, nos ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Y atrobe, Campeon tin su pargo pa bo, e mulato, picuda, tuna, bin un rato bishita Campeon pasobra nan ta warda ariba bo. Mescos mi kier acorda bo ariba Yuca Restaurant. Yuca Restaurant ta keda patras di Royal Plaza aki na Playa. Den Havenstraat. E seafood boil ta warda bo y tambe e roti di seafood y asina tin un menu amplio pa bo na Yuca Restaurant cu ta warda ariba bo. Anto tambe si bo kier bo por pasa Betambali cu ta keda patras di Royal Plaza tambe den Havenstraat. Nan tin rijsttafel 30 dollar pa persona anto e tin 12 diferente dishes. P'esey pasa un rato nan ta warda bo aya na Nan ta warda bo na Betambali Restaurant. Pasa bishita nan. Shona, laga mi kuminsá ku algun informashon ku mi tin pa e komunidat di Aruba. Esakinan ta keunan ku ta drentando. Atenshon nos hendenan di DOA i por fabor atenshon, pone atenshon pasobra tin un burako den kaminda ei ku ta masha peligroso i No solamente pa peaton pero tambe pa vehiculonan. Esaki ta den Helfrichstraat, Helfrichstraat. Atencion San Nicolas mester di boso yudansa, DOA por fabor wak esaki manda boso team mesora. Bo a manda manda boso team team mesora e Manda nos brother Faro of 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 yu di Kobe bai tira un bista pariba ya pa nan regla e kos aki mesora. No bai pidi e e rumannan Lu paso nan ta den oficina so nan ta traha, den airco so nan ta traha y pest hende. Pero tin bon hende riba kaya ku ta kla pa bai atende ku esaki, wak e situacion y pone e team traha of pidi Gumbs tambe. Pidi nos amigo Martin Faro. Of tambe pidi e nos amigo yu di Kobe ei, German, y tambe of pidi esun e nos brother Gums, nan sigur sigur lo bay tira un bista y activa e hendenan mesora pa bay drecha e tapa aki. E ta keda na altura di e edificio unda antes tabata Bogart Assurantie. Ke men e ta Peligroso y basta los tambe y tur frustra. Ke men nan ta pidi e nana den Helfrichstraat pa tira un bista y drecha esaki por fabor. Tambe e e nos a tuma nota cu tin un par di mucha muhe a bay busca drechi. Nan ta bisa mi cu e cosa pasa awe pero mi sa mi mi no sa pero por ta asi. Anto Bo ta mira ku ah? Nan ke men ku e muchanan aki, mi sa ki dia el a pasa, pero e no ta na, kina bo ta mira i i i i ta papia palabra malo tambe, nan a bai te na kas di e chek bai buska e problema, paso segun nan, nan ta grita ku e ta papia, nan e ta papia riba nan. Anto nan a bai, un ta graba ya banda, Un ta graba ya banda y otro ta y oh, no, no, quite, ey, quite sonido. Palabra malo. ¿Ah? ¿E no tin? Ah, ok, bon. Mi no escuché full. Pero kina bota wak con nan ta bay reclama. Bo ta dal, bo ta hala bai patras. Si, despues di bin bek. Pero esaki ta e hubentud djawe, no? Pa mi de... Na meta sera na mes. Na bai, bo ta bai, bo ta graba kon bo ta maltrata un persona malamente y bo ta grab'é. Esei ke men ku nan ta bai polis. Tene su casa bai buske. Esaki tambe wak e. Ta peor ainda. Maltrato trae otro. Nan mester sera boso tur. Tur nan mester sera, tur. Nan mester sera boso tur. Bos tur ta graba. Ke men esaki ta e hubentud djawe ruman. Esaki ta e hubentud djawe. Bon gana nada, bo a daña bo nomber, bo a film'é, mañana bo tin busca un trabou, bon ta haña, pasobra nan wak bo ta bringa, polis sera bo, ta bo ta haña mal record, ègt bo no mester di esaki, pero esaki ta e, spit ta bisa, ta e generashon nobo, e hubentut ku nos tin awor. Asina mes. Esei ta un un djekono. Shona manera nos a bisa ayera, prome di juni, temporada di horkan a kuminsá. I segun mi ta bai te sèptèmber, novèmber. Sí, segun mi te, sí. E ta bai te novèmber. September, september. September. Anto ya e nombernan di horcan ta conoci y e temporada calor tambe ta bay drenta. Ta bay tin temporada cu cu biento ta bay cay full. Full e luna aki biento ta fuerte. Lama ta bruto. Un ta coy bay lama mes. Anto pero akinan tambe nos amigonan di Elmar ta manda mensahenan hopi cla. Temporada di calor Aruba ta hot. Bo a ripara? Ta hasi hopi kalor atrobe. Bishita nos website www.temporadadikalor.com i siña kon bo por kon bo por ta bon prepará. Ku konosementu i preparashon, nos por kombatí e kalor huntu. Esaki ta temporada ku sol ta bai kai i manera mi a bisa tambe e temporada di orkan a kuminsá. E nòmbernan ta konosí. Bia pasá un ta tin kasi orkan mes no. Aña pasá. No, ta dje hot. I esei tabata bon si. E promé ta Arthur kaba. Ya, pues, difícil. A nos tin un horkan Arthur pa hopi aña na Aruba ki kaba. Ke me awor mundo ta bai konosé ku Arthur. E promé horkan ku lanta, ku kuminsá yama Arthur. Bo komprendé? Pa bo tin un bista. Ke men bo por spera un temporada di horkan difícil. Asina mes. E otro ta Berta. Berta kuminsá tabata nòmber di un bisiña ku ta biba pariba i kampion i bandanan. Ah, E hendenan, tanta, dushi tanta hende. tambe yama Berta. Bo tamba di un tanta yama Berta? Tanta yama Berta, si. E, e, e señora Berta aki ta, el a fayesé kaba, no? Pero e, e ta hende masha skèrpi mes ku su lenga ta pika. Ya bo sa. Anto bo tin Cristobal tambe ta nomber di un otro. Mi sa kon nan a escoge e nombernan aki. Cristobal. Tambe mi conoce un Cristobal, tampoco ta na bida mas. Anto bo tin Dolly. Esaki, esaki si mi sa di unda esaki. Esaki di Merca nan a coge. Edward, pero bo mes sa kon e Edward skibi. E-D-O-U-A-R-D. Te men un Edward di un pais ku mi no sa na unda. Fai, Fai tambe, Gonzalo. Um, Gonzalo ta e primo di Pablo Escobar. No? Gonzalo, ah, sí? De, de, de serie? Sí, Gonzalo Gaviria. Anto, eh, eh, tambe tin Gonzalo tambe ta, ta, ta un di colega di prensa na Kòrsou. Anto bo tin tambe Hanna, Isaías, Josephine, Kyle, Lia, Marco, Nana, Omar, Paulette, Rene, Sally, Teddy, Vicky y Wilfred. Mi ta spera cu no yega ni na Arthur. No. Pasobra, imagina bo, un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Imagina bo haya 21 orkan. Ta con ta haci? Mundo ta caba. Pasobra, eh, nan tin 21 nomber, no? Mi sa cuanto orkan sa tin pa aña. Tin biaha cinco, Por ta seis, pero e ta kuminsá komo un tormenta i asina ta keda krese. Pero ban spera ku no tin horkan mes. Spera ku no tin horkan mes. Esei ta nos deseo. Pascal, e awe Korte Superior Hof anto, ok, tres hues ta atendiendo e kaso di Ayer a kaba. Ayer a kaba, no? Ayer a kuminsá i awe Ministerio Públiko a pidi kastigo. Sí, ta bon pa nos splika ku i pa hendenan komprondé. Ken promé mi nos bai rat dis pa mi bisa bo kiko ChatGPT ta bisa, no? E ta bisa ku pa e e e área aki di Atlántiko, e hurricane season, ku it affect Caribbean, Aruba, the Gulf of Mexico, Merka. Nan ta papia un averahe, there is about 14 named storms each year. About seven become hurricanes. I about three become major hurricanes. I manera Split ta bisa awor i ta pone september, pasobra ta temporada di kalor. E temporada di horkan ta prome di yüni pa 30 di novèmber. Ta yega te despues di desèmber, net prome ku desèmber. Ke men esei ta e situashon. Bayendo bèk na korte, ayera kuminsá tratamentu, e ta sigui pa henter siman, tratamentu di e kaso penal yamá Flamingo. E kaso aki bo tin un mucha muhé Wever, Reginella Wever, di kual Ministerio Públiko a apelá. Hunto ku Aisha Esser, tambe e no a apelá, Ministerio Públiko a apelá, nan ke mas kastigo p'e di loke el a haña. Segun mi nan haña vrijspraak, no? Segun mi tambe. I Otmar Oduber tambe a apelá i Ministerio Públiko tambe a apelá kontra Otmar Oduber. Anto e ora kiko ta tuma lugá? E kaso bai ful di nobo, pero en bes di un hues, e ora bo tin no un ni dos, sino tres hues ta sinta na e mesa pa skucha e kaso. E fiskal e ora ta bira e Procurador General of Advocaat General ta representa Ministerio Publico ora ta casonan di apelacion of hoofdofficier ta presenta e caso y e abogadonan ta. defende e persona. Riba e prome dia ayer nos a comprende tabata un parti bastante emocional, Otmar Oduber a yora den corte y ora el a comparti cu e huesnan cu e caso aki a hurt masha hopi, e y su famia y cu den e tratamento di e caso el a perde su su tata primeramente y awor ultimo su mama cu a muri segun ta siman pasa. Y esey bira un parti basta emocional den corte. Awe e tratamento a continua y un rato pasa e señor Patrick van der Biezen cu ta e fiscal di prensa, e fiscal cu ta papia cu prensa, mescos bo tin un hues di prensa, nos tin awor aki un persofficier, el a sali duna e banda di Ministerio Publico kico tabata nan nan acusacionnan, con nan nan pleidooi a bay, con nan a bringa e caso dilanti pa mira si nan por convence tres hues pa un castigo mas halto di loke cu Corte den prome instancia a duna Otmar Oduber. Y su tras tambe nos a papia, nos colega Maritza mesora a conversa cu Otmar Oduber cu tabata den corte hunto cu su abogado pa asina duna su banda di medaya di con e tratamento aki a bay. Adelante, nos ta pendiente, nos tin Maritza. Olo, Maritza en todo caso ta nan a bisa mi ki ta drentando cu e informe aki for di corte pa asina nos duna y comparti cu nos televidentenan, nos oyentenan, nos seguidornan riba e caso penal aki. Un caso caminda cu den prome instancia mi tin cu bisa bera cu a acusa Otmar Oduber di un serie di acusacion, bastante acusacion y Ministerio Públiko último tempu haña un fama di drenta bo kas paso bòrta un potlood pero mañan nan ta persiguí bo i kondená bo pa paso nan haña plaka den bo kas por ehèmpel. Nan ta bai ku un kos kompletamente diferente ku no ta e last ku nan a pidi un hues komisario pa por hasi inval i drenta bo kas. I pero ta bira manera un fishing expedition tira ra tira raka kon ta bisa tira chaka raka wanita. Basha yen bario bo un di nan tin ku pega i den e kaso aki lokual ku si a pega den prome instansia ta ku nan a akusá i hues a haña konvinsentemente probá ku tabatin spookambtenaar, dos persona ku a pasa hopi tempu den un aña na Colombia, anto eri Ministerio Públiko i hues a bai di akuerdo ku e hendenan aki no a traha. Anto ori a akusá òf a kondená Otmar Oduber di hasi mal uso di su poder komo minister i pa ta tin empleadonan riba payroll di gobièrnu pero nan no tabata traha pa gobièrnu. Es mas, nan no ta ni na Aruba. Anto esei a pega. I nan ta papia di un temporada ori pa keda fe polítika. Awo atrobe di e kaso aki e Advocaat General a pidi corte pa e tres huesnan pa un castigo di prison di tres aña pa Otmar Oduber y pa seis aña kita su derecho pa participa den eleccion, que no por bay riba lista pa eleccion parlamentario y pa seis aña e no por ehecuta, eherce ningun funcion den gobierno, que no por traha ni como ambtenaar, ni como consehero, ni como coordinador, como nada, pa seis aña e mester keda afo. Atrobe. Bon pa nos enfatisá i ripití, esaki ta un demanda di Ministerio Públiko. Ainda no tin sentensia, ainda e defensa ta bai sigui den e dianan aki, nan ta bai defendé nan mes i te na final huesnan lo duna, si mi ta ekiboká, un dia tres siman pa nan dikta un sentensia, pa nan tuma un desishon. Ke men esei tin ku bin ainda, ke men nos ta expect ku. Awe ta dos di juni, mi ta expect si ku probablemente prome ku reces, prome ku korte baha ku receso den juli, ku lo bai tin un sentencia den e kaso aki. Ke men esei nos ta pendiente pa mira si kiko ta bai disidí, pero Nos a haña kinan, nos kolega ta bisa nos, no ta tin muchu kos nobo a bini òf nada nobo a bini dilanti den kaso di Flamingo. PG a eksigí pa imponé kastigo ku a pidi den e promé instansia, ke men nan ta ripití e kastigo ku nan a pidi kaba i ku un hues no a duna nan. Awor nan ta purba ku tres hues den e kaso aki. E prokurador general a pidi pa imponé e kastigo ku nan a eksigí den promé instansia kaba kontra Otmar Oduber, Aisha Esser i Reginella Wever. Den kaso di Otmar Oduber ta tres aña i seis aña ku e no por okupá un funshon públiko ni tampoko wòrdu skohí pa okupá un funshon polítiko. Pa Esser a pidi diesocho luna inkondishonal, diesocho ta un aña i mei será. I pa Wever sinku luna kondishonal, kondishonal ke men ku bo no mester bai será. Ta. Si bo hasi un ko igual, e ori e sin de i bo hasi den tres aña ku bo ta di tempu di prueba, e ori e sinku luna ta drenta na vigor. PG a hiba un rekisitorio di un ora i mei i praktikamente loke ku a bini dilanti ta e mesun puntonan di promé instansia akusando Otmar Oduber di a benefisiá amigonan òf esnan ku a kampañá p'e hasiendo mal uso di su poder. I Esser i tabata e persona di konfiansa di Otmar Oduber den tur su aktonan. Esser mientrastanto a baha ku penshun i den kaso di Wever el a kaba di risibí un karta ku ta pidi su retiro komo ámtenar. Oduber di su banda a bisa ku e kaso aki a afekt'é asina hopi ku dado momento e mester a traha den negoshi di hürmentu di Dino Jump. Djaweps defensa ta ta bini na palabra, ke es otro mañan, i djabièrnè mainta lo yega na e último palabra di e akusadonan. Esaki ta e e parti pa nos a haña di paden di nos koleganan ku ta atendiendo e kaso aki pa asina splika i mira kon leu ta yega den henter e asuntu di Flamingo. Mester ku menshoná ku den e kaso awor ki hopi atenshon ta bai riba e tres personanan aki, Esther, Wever i Oduber. Pero bale la pena menshoná tambe si ku tin otro hendenan ku Ministerio Públiko a akusá i ku nan a gana nan kaso, nan a haña vrijspraak. Entre otro Jandrik, e yu di di Otmar Oduber, un tal Geerman tambe nan no a apelá tampoko ora ku Ministerio Públiko a pèrdè, ke men nan a pèrdè nan no a apelá. Ke men pa loke ku e promé impreshon ta ku a nada ainda ruman? E e e promé impreshon ta ku Ministerio Públiko no a prepará pa e e hoger beroep aki. Pa bo bin ku e mesun rekisitorio ke men ya kaba hues no a tuma niun di bo akusashon òf a òf bo sa ki hues a verminder bo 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 demanda asina tiki ku segun mi Otmar Oduber no mester bai ni sera e foi politica nan kere. I awor bo ta bin ku e mesun kos ke men kiko ta bo chèns di tin un mihó òf un otro sentensia si bo no a prepará pa e kaso. Bo ta bolbe ripití e mesun kosnan di hendenan ku a haña vrijspraak asta for di e kaso ku bo no a apelá tampoko. Ke men esei tòg ta un un parti bo ta bisa straño pero nan ta eksperto, nan ta fiskal, nan ta studiá den e e ramo i nan sa kiko nan ta hasi, anos ta di para pafó i opservá i mira i laga tres hues ku no tabata enbolbí den e kaso for di promé instansia, nan mira Kon nan ta mira, ki ángulo nan ta tuma den dje i ki desishon nan lo tuma den un sentensia ku lo mester kai promé ku temporada di reses. Awor si nos kolega Maritza Faro Maduro ta kla for di korte pa duna nos un splikashon mas amplio. E tabata paden, dus i el a mak mee e otro kaso tambe ke men e por duna nos su banda kon e ta mira e tratamentu awe. Danki Patrick, danki Speed. Nos ta na korte ya, a yega ayera ta kuminsá tratamentu kaso Flamingo. El a avansá hopi lihé. Nan a repasá doshé djaluna kompleto i ya pa awe mèrdia nos a yega na e punto unda ku a yega na e rekisitorio. Pero pa duna nos un splikashon di loke a pasa den e parti ofishal ei unda a pidi pa kondená e tres akusadonan Wever, Otmar Oduber i Aisha Esser, nos tin pèrsofisier Patrick pa duna nos mas informashon. Sí, un felis mèrdia tur hende. Ta asina manera ku Marisa kabi bisa, e siman aki a kuminsá òf a sigui ku e tratamentu den e kaso Flamingo den apelashon na unda ku awe Ministerio Públiko a hiba su rekisitorio. I awe un biaha mas mi ta kere ta importante pa pone énfasis riba e echo ku Ministerio Públiko a por a remarká kiko e importansia ta di un kaso manera esun di awe na unda ku un eks mandatario komo minister obviamente segun Ministerio Públiko a hasi echonan kastigabel hopi serio hopi pisá. Nos ta papiando di omkoping. Nos papiando di oplichting di pais Aruba, di mal uso di su funcion, dus misbruik van functie. Dus hechonan hopi pisa, hopi serio den su funcion como ex minister. Y Ministerio Publico no ta di acuerdo cu parti di sentencia di Corte di Primera Instancia y esey ta e motibo pakico Ministerio Publico a apela entre otro den e kaso di señor Oduber i tambe den e kaso di e sospechoso Esser. Awe Ministerio Públiko a splika riba kua puntonan e ta haya E no ta di akuerdo ku e sentensia di promé di hues di promé instansia, di korte di promé instansia i tambe a splika kiko e ta haya pa loke ta trata e kastigo. Manera mi a bisa un di e puntonan ta ku nos ta di akuerdo ku sierto parshele vrijspraak ku a wòrdu duna den eerste aanleg, muy partikular pa loke ta trata e omkoping. I tambe un di dos punto ta òf motibu ta ku a apelá ta e kastigo ku Ministerio Públiko ta haya ku no ta na su lugá ku esun ku a wòrdu duná dor di Korte di Primera Instansia. Mes ku den Korte di Primera Instansia Ministerio Públiko a pidi awe na Hòf pa loke ta trata e kastigo pa duna un kastigo den e kaso di señor Oduber di tres aña di prizon inkondishonal i tambe a pidi pa kita e passief kiesrecht of pa duna e posibilidad pa e por stel su mes verkiesbaar durante un periodo di seis aña y tambe e hecho cu e no lo por ehecuta ehecuta como ya un trabou di un ambtenaar su ambt tambe den un periodo di seis aña. Esey a worde pidi awe. Den e caso di señora Esser a worde pidi pa pasobra el a worde vrijgesproken. Den eerste aanleg di tur hecho, pues esei Ministerio Públiko no ta di akuerdo kuné tampoko, a pidi pa sentensi'é na e hechonan di kual e ta wòrdu akusá, kua ta omkoping tambe i mal uso di su funshon, i a pidi pa kastig'é òf pa duna un kastigu di diesocho luna inkondishonal kitando e tempu ku el a sinta kaba. Den e kaso di e di tres sospechoso, señora Wever, tambe òf mihó bisá e kaso ei Ministerio Públiko no a apelá, pero señora Wever mes a bai den apelashon, pero Ministerio Públiko a pidi pa konfirmá e sentensia di Korte di Primera Instansia. Esei ta loke a tuma lugá awe. Djaweps mi a komprendé un rato pasá for di hues a bisa ku lo bai sigui ku e parti di defensa i muy probablemente ora djabièrnè lo ta e uitloopdag lo terminá i e dia ei nos lo haya sa ki dia sentensia lo nos por spera un sentensia di Hof. Ta tin algun echonan ku ta trata riba un persona, den e kaso aki tambe, ku a bisa wèl hues den prome instansia a haya ku e parti nei di e persona ei no por hayele prueba, dus el a spreke vrij. Pa misa ta tin diferente, dis pa misa den korto tin diferente oplichting, oplicht diferente persona of di pais Aruba pero ku wòrdu hasi den zakennan di diferente persona i tambe e omkoping. Anto di esei hues a bisa di sie di un persona en partikular e ta haya ku no por wòrdu aproba i di esei Ministerio Públiko ta bisa wèl nos ta berust nos mes den e desishonnan di hues. E otronan nos ta haya ku ku no i ora nos ta bai den apelashon kontra eseinan. Bo por bisa den un resumen loke ku e PG a bisa paden pakiko ta asina kondenabel e kaso aki i e ta pidi pa e wòrdu kastigá? Sí. Esei mi ta kere nos a ripití, nos a pone hopi énfasis riba dje den e promé instansia, e korte promé instansia, den e requisitorionan, pero e ta bon pa ripití esei. E tipo di kasonan aki ta mina e konfiansa ku nos tur komo komo siudadano mester tin den e mandatarionan. E momento ku bo tin ministernan ku tin e posishon enanan anto ku ta mal usa nan posishon di tal manera ku ta duna terenonan na personanan solamente ligá na nan òf ligá na e partido, bo ta mina e konfiansa ku nos tur mester tin komo siudadano di Aruba, mester tin den e sistema pero tambe den e mandatarionan ku ta manera bo bisa enkargá ku e kartera hopi pisá komo minister. I esei ta algu hopi hopi kastigabel i nos ta rechasá totalmente ku esei lo mester ta e norma aki na Aruba. E no por ta e norma ku ta solamente si bo tin kontak ku un minister òf ku bo ta ligá na un partido ku ta di tal manera so bo por yega na tereno òf bo por haya trabou, manera ku den e kaso aki tambe ta via via bo ta drenta den dip, den DOW, den Selimar i esei no por ta e norma, no por ta e Aruba ku nos ke biba den djele. Ok, danki señor Minister. Patrick, nos ta si esei tabata Patrick van der Biesen, persofficier. Loke nos tin ku bisa un punto ku e PG a trese dilanti durante su presentashon den siere di su rekisitorio, el a papia di ondermijnend criminaliteit, ku hopi bia tin un tinte internashonal. E ta bisa sinembargo e ta asina serio e situashon aki ku e por papia di ondermijnend criminaliteit. E ta kere ku por katalog'é di e mesun forma. Nos tin kinan Otmar Oduber e ta duna i su abogado Mister Vito Carlo ta bai duna e impreshon despues di a skucha loke PG a katalogá di e kaso di Flamingo. Nada nobo, nada nobo. Nada nobo compara cu do. E tratamento di prome cas tin un diferencia? No, nada, nada nobo. Manera bisa no fireworks. Atrobe Ministerio Publico ta traha hopi cu veronderstellingen, aannames, sin presenta cualkier prueba. Ta usa WhatsAppsnan cu no tin nada di haber cu cliente, cu nos ta usa un WhatsApp den un dossier, us'e pa otro dossier. Dus bo ta wak cu na bruha tera pa purba convence Hof pa cambia nan opinion. Bo ta sinti cu di loke bo ta bisa no a bin dilanti awe, bo por haya un rectificacion of un mehoracion di e sentencia di prome instancia? Sigur cu si, sigur cu si. Mirando, mirando e con e tratamento a bay y vooral, Maritza, mi no sa si bo scucha de laatste pregunta cu huez, e voorzitter a haci, el a bay straight na e essencia. Anto asina cada bes bo mester bay bek na e essencia. Anto e huez ke comprende kico e essencia ta y OM no por a contesta. Kico ta e pregunta? E pregunta ta ta ki, dus ken, ki, kiko, kiko a wordo afgegeven y ken a wordo gaña, ken a wordo engaña. Anto huez a bisa si, pero si tur hende na dip ta ta sa con e proceso, proceso ta bay, con nan por a wordo engaña door e tereno ney. Nan bo ta bo ta sinti bo mes mas fuerte awor? No, ya, esei ta e esencia di di nos defensa den prome instancia, anto bo nos ta bay mira, kora bon, hof ke a a lesa, no a lesa solamente e vonnis den eerste aanleg, el a lesa e requisitor den eerste aanleg y el a lesa tambe e pakket ku nos a entrega den eerste aanleg kaminda ku nos a desbarata tur e ponencianan di Ministerio Publico. Dus e sa unda nos ta bayendo gaba. Señor Oduber, despues di scucha bo abogado, mi ta supone bo abo ta haña mas confiansa awor aki. Wak, mi tin confiansa for di eerste aanleg caba. Y ta p'esey e vonnis cu nos a haya y boso por a scucha awe cu Ministerio Publico eigenlijk kier bay bek na e vonnis anterior. Nan kier wak Otmar pafo di politica, nan kier wak cu mi ta seis aña inactivo. Nan no ta contento cu mi por ta miembro di Parlamento awe, cu mi por ta den riba un lista politico y mi por participa normal. Nan a bai bek na henter e e sentencia cu nan a pidi en prome instancia pa nos, pero loke no a bin dilanti y mi ta bis'e echt cu un curason hopi grandi habri, ma papia hopi bia, no, nos a bin sinta scucha, ami a verwacht en todo caso awe bewijzen, prueba, bo stau ta tey presente, cada un di bo stau ta tey. Unico cos cu nan a referi na dje henter mainta ta na WhatsApp gesprekken of di personanan cu tawata traha cu mi, ku hendenan siudadanonan den komunidat òf siudadanonan gradisiendo hendenan ku ta rònt di mi òf ku a hasi kampaña òf no a hasi kampaña entre nan anto bisa na final ah no pero e minister tabata kómplise den tur e kosnan aki. Nos ta bai wak kiko hues ta bisa naturalmente si hues ta bai konsiderá ke eseinan ta prueba ami a verwagt awe ku lo despues di seis aña i mei Bo lo bin haya un prueba y bisa, bo sa, ta tin un WhatsApp entre Otmar cu Maritza ca campaña, anto m'a priminti e trabou, anto el a haya trabou, anto el a worde bevoordeeld. Ok, señor Werkeman, bo ta sigura ma ta nada sosode di loke a worde treci dilanti cu bo no a beneficia ningun amistad di e caso? Absolu, mi no por. Mi no por, y atrobe djaweps awor nos ta bay presente atrobe, si dado caso hendenan ta bin na oficina di bureau, e ta sosode awor akinan. Ministernan ta aseptá risibí hendenan djasabra, públiko, públiko ta bin, ta yena un karta, yena un formulario, mi ta buskando un tereno, minister kon bo por yuda mi, mi mester un bevordering, mi mester un trabou. Esei no tin nada malu kuné. Malu ta ora bo ta kibra e reglanan pa bo por yuda e persona. I den e kaso aki nos ta papiando di Cierto momento mi mi tin papia cu mi abogado, pero na final Ministerio Publico ta ta accentua, tende nos no ta papiando dje binticinco hendenan cu ta traha na bureau di minister cu a wordo nombra politicamente, pero un rato por menda bisa cu no, e dos hendenan spookambtenaar ta politicamente nombra na bureau di minister. Ma keda manera ta mi ta scucha coro bes o ta kico, anto accentu'e, cora bon, nos no ta papia dje hendenan na bureau cu ta wordo poni politicamente, senan por. Anto un rato promé bo ta bisa ku e spookambtenaar a wòrdu poni politikamente. Anyways, e otro hendenan ku a wòrdu nombrá, kada un di nan no ta Otmar Oduber. El a kane i no tin ningun bewijs tampoko ku Otmar a yama pone preshon riba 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 direkteurnan, no tin un WhatsApp ku mi ta pone preshon riba direkteurnan, no tin un karta ku mi ta manda, no tin nada. Ora mi bisa nada ta nada. Direkteurnan konfirma. Al kontrario, direkteurnan un pa un, i kere mi, meneer Marlon Cruz tabata ei añales prome ku ami tabata minister, ke men ami nombr'ei nan. Señor Jaime Cruz a kana henter un proseso di un destaho, un open solicitatie ku nan ta hasi den gobièrnu aki. E Min tabata sa ken meneer Jaime Cruz ta. Min konosé. Te dia ku el a kuminsá traha. Señor Davelaar na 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 Selimar a bin asta fe pafó di Aruba. Promé dia ku mi a konosé señor Davelaar ta dia el a kuminsá traha. Tambe a kana un open solicitatie via Deloitte. Djaweps nos ta bin riba tur e kona aki. Kada un di nan ta deklará ku nan no a haña na ningun momento ningun preshon, ningun druk, ningun forsá dor dje minister i nan ta bai mas leu ainda. Mi ta bisando boso loke di pasa djaweps awor, pasobra mi ta kere e ta mak uit mas. E kaminda ku nan ta bisa te no solamente ku nos no a haña ningun druk, pero ku tur e hendenan aki, nan ta menshoná Roosevelt, nan ta menshoná aki, met name e direktor ta bisa te nan a kana un proseso kompleto dor di DOW, nan a kana, nan a hasi sollicitatiegesprekken, nan a pasa via HR, nan a wòrdu nombrá konforme proseduranan ku tabata tin den e departamentonan aki. Kimen Atrobe bottom line pa mi awe, boso tawata presente, nada nobo, atrobe e mesun whatsappnan entre derden ku otro ta papia, kampañadónan ku amigonan, kasunan ku a vur kampaña, ku hendenan ku tabata traha rònt di minister, pero seke minister mes niun bewijs di algu ku a bai en pugna ku loke tabata regla i leinan. Asta e direktora di DRH, nan ta sit'é un rato den nan bentaha, pero ora nan ta sint'é den nan bentaha, nan ta bisa, sí, bo sa, e minister aki tabata kampion den nombra hende. Ta bon, mi ta kontento. Esei ke men komo minister mi a perkurá pa tin hopi vakatura, tin hopi. Ante mesun DRH ta bisa, pero mi tin ku bisa ku tur kos a kana konform de regels. Tur kos a kana manera ku un benoeming mester kana. Ke men, unda e bewijslast ta? I mi ta kere Djaweps awor nos ta hasi nos parti i djabièrnè naturalmente lo finalisá i despues di esei nos lo haya sa kiko e hues ta tene. Un kos mi por bisa si, mi ta, i bo ta wak mi ku un smile? Si, klaro mi tin un smile riba mi kara. Pasobra awe tabata determinante, awe tabata pa skucha wak kiko nos tin ku bai prepará ainda pa djaweps pasobra di loke nan presentá awe i nan no a presentá nada. Nada nobo. I tur loke nos tin, e e metrayeurnan ku nos tin di bewijsmateriaal pa djaweps, bewijsmateriaal un pa un. Meskos ku nan a basha bala riba mi seis lu, seis aña largo, awel den tres ora djaweps awor nos ta bai basha bala riba nan pa desmentí i bin ku prueba i i aklariá punto pa punto loke a keda habrí te na e momentonan aki. Keme mi ta sumamente positivo. Ok. Esei tabata Otmar Oduber den algo si nos tin ku bisa Patrick Smith ke tin rason. Nos no a sinti ku tabatin puntonan nobo ku a bin dilanti, nan a apelá e e. Desishon di promé instante pasobra no ta sinti ku no a tene kuenta ku nan puntonan. Loke ku a bin nobo dilanti ta por ehèmpel den e kaso di Aisha Erser mientras tanto e ta riba e ta ku penshun. Den e kaso di señora Wever e no ta trahando i el a resientemente el a haya un karta unda nan ta pidi pa su ontslag. Pues nos ta bay spera cu den curso di djaweps ora cu e defensanan bini dilanti lo tin hopi mas informacion cu sigur pa trata di haya e mesun sentencia cu den prome instante of por lo menos den e caso di Oduber e ke pa elimina tur e acusacionnan for di mesa. Nos ta ta directamente for di corte Patrick Smith cu hunto cu Benny Lee. y nos colega Clifford Dania. Danki Maritza for di corte, caminda nos a haya mas informacion. Nan ta bisa cu no tin nada nobo, dus e ora ban mira. Ruman, bon drumi hier. Nan ke convence. Ki tempo ki bin drumi? Y con habi ta habi, no por hab ma. Bo hab cu hamber tambe, ruman. Pero eh, eh, nan ke convence hues ke mesun loke nan ta tin caba. Y esei ta dificil, pasobra si bo no a logra Den e prome instancia, por lo menos Pero- nos lo a verwagt cu ta bay bin municionnan nobo. Pero ken ta esun cu mester em, bin cu mas material? Ta Nancy Jazz mester bay haci e trabou. Pero nan, nan mesa, nan, nan tin ki cu tin hende mee cu nan a tira inval despues Otmar cu nan por ni caba di verhoor nan. Den esunnan di mep, por ehempel, tur e conan ey. Ke men, Mi no sa kon nan ta kompartí nan trabou. So, si bon Segun mi nan tin, nan tin skarsidat di, di manpower. I tin hende ku a bai na kakeo na OM, nan ta bisa no, pero nos no tin um, Nos tin hopi kos pa atendé, imagina bo. Imagina bo, ku prueba, ku prueba ku tin ladronisia di hopi plaka, ku bewijs, bo nan bisa no, pero nos no tin mankracht, nos no tin manpower. Pero si Speed tira dos mokete den un bar, nan ta buska recherche pa sera bo si. Pero e plaka grandi ku ta hòrta, no, esei no tin tempu awor, nos no tin, nos no tin man. Ke men ban mira aki. E ta un poder ku un fiskal tin pa skohe ki kaso e ta tuma òf no. No un polítiko, un minister, Arthur Dowers no por yama un òfisir òf un hoofdofisir bisa, bo sa mi ke bo persiguí Patrick òf mi no ke bo persiguí Speed. Nan tin e e libertat i e outoridat outónomo. I nan no ta us'é, nan ta mal us'é. I esei ta e diskushon ku tin awe den komunidat. Òf por lo ménos esei ta e persepshon ku tin den komunidat. I i i mi a skucha señor Patrick van der Biesen bisa ku tipo di kasonan asina ki ta mina e konfiansa di e pueblo ku e mester tin den su gobièrnu. Bo mester por konfia ku si bo manda un karta pa gobièrnu, anto nan ta bai les'é i nan ta bai kontestá bo i bo ta haña mes un trato ku tur hende lo a haña, un trato igual. Anto, pero ta bon pa pa mi amigo Tocayo realisá ku e mesun ekspreshon ei ta konta pa Ministerio Públiko tambe. Tin bia, tin tin konan ta sosodé ku ta mina e konfiansa di e e pueblo den nos poder hudisial. I esei ta un trabou ku bosnan, i vooralmente señor Van der Biesen komo hóben, nos a konosé yòn yòn komo abogado serka defunto Lejuey. Papel di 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 Chris. Di Chris. I i Chris tabata aparte di un abogado general, pero e tabata konosí pa un strafadvocaat, e abogado penal, ku ta den e e kaya ori ku Patrick a lanta den den investiga di konosementu di lei i táktikanan di investigashon penal, strafrecht. I despues el a disidí di solisitá i a bira fiskal, awe e ta e ta e ta pèrsofisier i Atrobe tur e koki tin ta ber ku konfiansa pero di ambos banda, di den e politikonan ku bèrdat algun di nan a haña sentensia kaba paso nan a echa baina i tin algun ku ta bou investigashon ainda ku nan baina di gobierno dilanti ainda pero mester mantene tambe e konfiansa ku e hende ta sinti ku e kono ta kanando nèchi. Mi por na bo ehèmpel den kaso di Mike de Meza, mi a topa e djawe siman pasá esei hopi tempu na Carubbian Festival i E ta bisa mi, Patrick, mi ta bai na korte atrobe. Mi a bisa, ah, bo kaso ke ta kla? E di, no, mi ta bolbe bai korte paso ainda nan por bisa mi kinan tin kontra mi. Ke men, e, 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 bo ta manda un karta bisa Mike de Meza a bira un sospechoso i komo tal e no ta ministeriabel, pero ora e puntra, oke bon, sospechoso di kiko? Kiko mi a hasi? No, mi por bisa bo ainda. So, awor mi ta bai chèk e kaso di bo. I in the meantime a pasa lunas. Aña. Gobierno cumpli un aña sin ta caba. I e mester i i i atrobe Ministerio Publico ke pa nos tin e confiansa cu nan ta haciendo un bon trabou. Siendo cu mi ta bisa bo cu mi ta defende Mike de Meza ke tin rason of e no tin rason paso ami no sa i e tampoco no sa kico nan ta acusa di dje. Gewoon Belastingdienst a entrega un keho penal contra dje. Maar e ko Ke men, ku otro pa palabra, malo el a keda sin ke hasi men, algo of el a, el a, el a ke men, falsifiká documento di belasting sin. ke men Belastingdienst a entregá un ko, ke men mañan ken ku ta entregá un ko, anto bo ta bira manke hòmber. Anto awor bo no sa kiko ta. Ke men hoon asina bo sa dis bai tras di Dimp, anto manke hòmber. I awor ki te awe un aña pasa bos no kai keda kla tampoko. Ni pa bisa e kòrda bon. Kiko te las dan? Dia nan bisa bo kiko ta e akusashon ku tin kontra bo, despues aina, mi ke men mi no di kòrda bo ku Eddie Briesen aina sospechoso. Anto parse ni verhoor na verhoor tampoko. E e e e e Romero ain su kaso bin dilanti. Kòrda bon tur esaki ta hopi promé. Despues nan a bai pa Glenbert Cruz aina nada. Ta keda kla. Ke men ban mira te kon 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 esei tambe ta parti di e konfiansa ku mi ke men ku komunidat mester tin den nos poder hudisial, den nos sistema ku si bo entregá un keho nan ta hasi algu di dje, nan ta traha i nan ta nan ta perkurá pa e draai e zaaknan, e e kasonan por kana. Pero mi no por keda sin menshoná den awe ta tratando e kaso di Otmar Oduber atrobe. Nos un tempo defendé, pasobra ami ta hues, mi ta fiscal. Ke men ayer un un amigo di mi topa mi, di mi, oh, bo sta pone riba binticuatro ora ku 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 mi ta criminal. Mi di kuné, hermano, ho bo a rabia ku mi? Ami ta fiscal ku ta laga sera bo òf ami ta e polis ku a bin detene bo na bo kas? Ku nan bo bon rabia o bo rabia ku mi, pero mi kon splika ku kada ken tin nan ròl den komunidat. Anto mi a bisa e amigo wak, bo tin ku mira e manera Wendy's. Ora bo bai Wendy's, bo buska bo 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 pan ku galiña, outomátikamente si bo pidi kombo e batata ku e coca cola ta bin huntu kuné. Awor bo a bisa ora ku fiskal ku polis disidi sera bo, Of bin bo cas tira inval bay cu bo, automaticamente 24 ora ta bin den combo. Ke men e e walk of shame tambe ta bin, pero bo por rabia cu mi ruman. Y despues OM ta manda comunicado. OM manda comunicado, depende ken nan ta manda comunicado, pone bo nomber, bo fam, tur cos. Depende ken ta pone nomber cu fam. Despues si ta otro, no, no, nos ta menciona caso individual. Individual. Bo ta comprende? Si bo ta Speed Andrade. E ora si. E ora ta. Nombre y fam cu tur e nomber. Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade. Asina dale. Bo ta comprende? Esey ta e maneho, e maneho washi washi. Nan tin un lineal pero krom. E lineal ta hopi krom, pero en todo caso. E papiando di politica, Marie Prafe Trempan bo ta bezig. E señora Evelyn Wever-Croes a saca un declaracion oficial. Paso awo en ta wòri pa reakshoná riba Speed ku Patrick ma paso as e sekretaris di esta sekretario di estado di Hulanda a tira bou bus el a bis'é ta bo me kuminsá ke koki na Hulanda. Pero bo sa kiko ta peligro Patrick? E señor aki ta papia ta lubida. E ta papia duna deklarashon anto esun e ora e kai papia e kon a disparsé den aire. Niun hende mas no por bin bai buska bek loke el a bisa. Anto e kos ei ta peligroso pasobra e ta bisa ki nan e no ta kontento Paskel. No, ma di para. E ta poko rabiá. Pero m'a bisa poko dia di notisia i Speed tambe a maki mi i m'a bai Hulanda un siman, despues m'a bin Speed a bai, nos a topa un dia, despues el a keda un siman. No, nos ta bai Hulanda hopi, kere mi. I prome ku nan puntra kon, mesun forma ku nos a bai tempi mep. Ñue no paga pa nos, nos mes ta bai. Awoki, awoki mi coleganan a bai pa cuatro siman, ainda falta dos, ke mi no yora. Pero e tempo ei nos ta bai Hulanda ku Mep ta na mando, ku ku Brian Coleman, ku Marco, ku Speed, ku Patrick ta kore trae Evelyn of trae Adi ora e bai Rijksministerraad. I despues mi mira awo, mi ta ripara ku e houding di gobierno di Hulanda pa Aruba a kambia hopi. I Den esei ta un trabou ku ta kere Mike Eman ta hasiendo pa pa promove su gobierno, pero pa mi no duna Mike tur e kredito, mi tin ku duna Evelyn mas kredito den sentido di Evelyn ta hasiendo su best dor di tipo di deklarashonnan, dor di flip flop su komentario, dor di bai kuminsá hòf i awor papia malu di hòf, papia malu di Hulanda, e ta poniendo ku Hulanda a rabia riba dje i awoki e ta laga gobierno aktual mustra mihó pa motibu di su houding. Anto esei ta un kos ku tin ku realisá pa un staatssecretaris reakshoná riba bo komo eks minister president, esei ta pa bo realisá ku nan no ta kontento ku bo i ku bo bo handeling na Aruba ta poniendo ku na Hulanda nan ta reakshoná riba bo bisa ey señora loke bo ta papia aki no ta No ta bèrdat. bèrdat. Pa nan bisa bo Ta ku no ta bèrgwensa bèrdat i i bo sa no i e pruebanan t'ei. Anto Bo sa tin ora, bo sa mi ta, mi ta, mi ta, mi ta skucha tin biaha Dangui ta papia ke kone, anto tin biaha mi ta puntra mi mes, pero Dangui, abo ta skucha Evelyn su deklarashonnan? Kiko e ta papia prome ku e disparatenan ke ta papia awor ke ta den oposishon? Kiko el a deklará hopi tempu pasá? Anto despues mi ta bisa, konchale, ma, ma ta, ma ta, ma ta kiko pasa e hendenan aki? Awor ki e ta Declaracionnan cu mi ta bisa, na mesa bo tin un co, cara a cara, bay un biaha Hulanda, bay dos biaha Hulanda, tres biaha, bisti bo bachi, bay! Asina ta papia pa Mike. Anto tempo aya e men ta bay atende reunion, e ta core pa nan, awoki atrobe Andy ta den den touw atrobe, ya e ta riba avion caba, bayendo Hulanda, Andy y su otro hendenan, ki men Abo di kon ora ora mi pasa djis aki rato mi ta pasa deklarashon pa boso skucha kon e meta bisa ke el a firma i laga e kos kla. E no sa di kon Mike ku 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 Gerlin no ta keda kla ke koi pasobra e kier pa bin menos interes. Anto awoki bo ta sindikatonan bosnan ta bosnan ta habri boso wowo ku ken boso ta bisa deal. Bosnan ta habri boso wowo ora ke hiba bos den atia bai laba boso celebro den e den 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 reunionnan ku tin ideanan pa gaña boso. P'esei mi ta bisa, Evelyn ta un muher peligrosisimo. Peli, papia lubida, papia un kos aña pasá, papia otro kos awe. Kontradisí su mes. Na wèrki bo ta, señora. Na wèrki, pero total loss. Pero e ta bon tambe pa e chupadónan ku a subi avion bai awoki, no? Di mep tur, pasobra mi sa si ta bai parti kampo atrobe, pero e e pa nan pa nan skucha djis aki ratu e grabashon ku mi ta bai pasa. Pero promé ku esei e ta e deklarashon ofisial, no? El a pone na hulandes tambe, no? El a pone na dos idioma, pasobra e ke pa nan make sure ku VNO no bai traducié mal. Robes. Bo comprende? Secretario di Estado, señor Van der Burg, a declara publicamente cu ami, como minister, como Primer Minister, a duna instruccion na ambtenaarnan, scucha bon, a duna instruccion na ambtenaarnan pa prepara Hoffa. Esaki no ta berdad. E hechonan ta documenta y disponibel publicamente. E iniciativa por Rijkswet di Supervision Financiero pa Aruba a bin for di banda di Hulandes bou di Secretario di Estado Raymond Knops. E Raad van State di Reino a duna su conseho riba e proposicion dies di mart 2021. E proposicion a worde entrega formalmente na Tweede Kamer dia nuebe di februari 2022. Knops mes a confirma cu esaki tabata su meta, establece un supervision financiero via Rijkswet pa Aruba. Tur esakinan por worde verifica den documentonan oficial di Parlamento y Conseho di Raad van State di Reino. Mi ta spera di un Secretario di Estado cu ta encarga di relacionnan di Reino cu ta basa su mes riba hecho. Awo e ta bisa kinan e prome Prome alinea ta bisa, Sekretario di Estado Van der Burg a deklará públikamente ku ami komo Prome Minister a duna instrukshon na ámtenarnan pa prepará Hoffa. Esaki no ta bèrdat. E zin aki tin mi kansá. Ku esaki no ta bèrdat loke e ta bisa. Ku e no, ku esta ku Evelyn no ta esun ku a duna instrukshon na ámtenarnan. Awor mi ta bai drai e grabashon di Evelyn pa bo skucha kiko e ta papia. Pasa un di nan pa mi. Lòs e pa mi. Sí, dale, dale. Ta ke notisia ku Sekretario di Estado Szabó lo a anunsiá ku e interes di Aruba riba e debe di Covid lo subi mirando ku no tin akuerdo dia uno di mei. Esaki ta strañá mi, pasobra e promé dia di gobernashon di avp Futuro, señor Eman akinan den Parlamento dia 28 di mart a deklará ku e ta bai di akuerdo ku e Rijkswet. Si dia 28 di mart bo ta di akuerdo ku e Rijkswet, dikon awor ainda bo no a firma nada? Dia ocho di aprel Sekretario di Estado Szabó tabata na Aruba. Si bo ta ta di akuerdo ku Rijkswet dikon dia ocho di aprel bo no a yega na un akuerdo ku señor Szabó? Es mas, señor Szabó ta ta kina den Parlamento i tur frakshon den Parlamento a puntr'é kiko ta e status di negosiashonnan. E n'ker a bisa nada. El a djis rekomendá nos pa nos yama nos gobièrnu aden pa bin informá Parlamento kiko ta e status. Nos hasi esei, desde ocho di aprel nos ta pidi gobièrnu pa bin duna kuenta. Nada. E men ku awor aki nan nos a skucha ku e interes ta bai subi ya ta lógiko, si si komo gobièrnu bo no ta tuma responsabilidat, si komo gobièrnu bo no ta mustra liderazgo, si komo gobièrnu bo no ta tuma desishon, anto e kosnan aki ta pasa. Loke si mi ta lamentá ta ku algun media a disidí di bai ataká Gabinete Wever-Croes dos riba esaki. Bo no por hasi esei. Nos a laga tur kos kla, esaki no tabata un lopende zaak, e formashon di avp Futuro a tarda demasiado largo, Men no bin culpa a nos di mep awor aki nan. No sconde bao di nos saya. Nos a laga e menu atras cu dos opcion. Unico cos cu avp Futuro mester haci ta sinta y tuma un decision y actua. Bo ta comprende? Ma laga tur cos cla. Ma laga tur cos cla. E tambe kier pa paga menos interes. E meta bisa, awoki bo ta campaña, un saki placa. Señor, bo ta comprende? Mi ta spera cu e cabritonan cu ta bay bo tras, scucha e declaracionnan aki y saca boso conclusion con Evelyn ta gaña. E, esaki ta un declaracion anterior, no? Cu el a bisa cu el a laga tur cos cla, e no ta un lopende zaak. Ta cuestion di ehecuta, pasobra a laga tur cos cla caba. Y pa baha interes, el a papia pa baha interes. Ke men, pa esaki placa cu abosnan awe ta bisa cu nos ke bende autonomia di Aruba, un saki placa, etcetera, ata bo ta bisa balag'e cla, balag'e cla. Y esai ta loke tabata e tur loke bo a bisa cu bo a firma balag'e cla pa nan ehecuta, anto avp Futuro no a ehecut'e. Esaki ta un grabacion, ok. Awor ta bisa ki nan, manera ku bo a bisa awor ei, ku instrukshon na ámtenarnan, loke Van der Burg a bisa, ku e a duna instrukshon na ámtenarnan pa prepará hòf, esta tur e kos di Rijkswet i koni. E ta bisa ku no ta bèrdat. Awor skucha un otro deklarashon trobe, kaminda e mes ta bisa ku el a instruí i el a gradisí e ámtenarnan pa e trabou ku nan a hasi, bròder. Bo sa komprondé ku e señor aki ta peligroso? E ta un hende ku ta gaña, gaña, pero gaña tur dia. Lanta, drumi, soña, ta gaña. Ata aki pa bo. Kuma mes rato pasá ta un momento pa mi di para keto i gradisí. Gradisí tur esnan ku a kere den Aruba, ku a kere den e profeshonalnan di Aruba. Tur, kada mama i tata di famia ku durante di pandemia a lanta mainta lora manga bai traha pa hiba bo famia padilanti, asina ba hiba Aruba padilanti. I esei a pone nos tambe sigui persistí, sigui negoshá, sigui na mesa ku Hulanda pa logra e mihó mihó resultado pa pais Aruba. Ora bo ta negoshá ku Hulanda, bo no ta negoshá ku insulto, bo no ta negoshá ta skòp, bo no ta negoshá ku un welga di hamber. Ora bo ta negoshá ku Hulanda, bo ta para den bo sapato, bo ta bisti bo bachi, bo ta subi avion, bo ta bai Hulanda. Bo ta wak nan den nan kara i bo ta negoshá ku nan. I bo ta papia ku nan. I bo ta sigui papia ku nan. I bo ta bolbe papia ku nan. I awe nos ta selebrá e echo ku nos ta kere den Aruba. I Aruba ta loke ku e ta danki na su hendenan. Ku esaki tambe mi ke gradisí un biaha mas nos profeshonalnan ku a yuda nos hopi den e trayekto aki di kuatro aña i piko. No tabata fásil, no ta tur tei mas pasobra no ta tur por a keda den e trayekto akinana, pero tur a duna nan kontribushon sí poniendo Aruba na promé lugá. Awor nos ta habri un etapa nobo kaminda nos por sigui ke negosiashonnan pa keda kla ku e Rijkswet i pa e gobièrnu nobo e ora ohalá pronto tin un gobièrnu nobo, ohalá ku e partidonan den formashon duna nan punto di bista tambe, nan duna mustra kurashi i mustra unda nan ta pará riba esaki pa Aruba sa unda ta pará i pa evitá ku tur e trabou ku nos a hasi bai pèrdí. Masha danki pa bo atenshon. Danki na tur hende. Anto boso aki ta e pret. E e mesun hendenan, ekspertonan, e mesun profeshonalnan ku a yuda mep den e gobièrnu di mep pa e kos di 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 hòf aki ku landspakket. A keda. Nan tur a keda i nan ta tei siman pasá mi ta na Hulanda na e fiesta di di e e e señora Milly Schwengle ku nan a anunsiá òf nan a present'é komo gevolmachtigde minister. E meun gen ta tei di hòf di mep. Ke men e meun profeshonal ku bai laga avp ku futuro kita nan. Nan a laga nan. Pasobra nan ta hurista, abogado etcetera. Nan mes i. Ke men nan ta haciendo trabou. I pa kolmo mi ta sinta ei den mi ta kana rònt ei den nan a mustra mi un guy basta yòn hopi mas yòn ku mi un chimoe yòn. Bo ta rekonosé nan mesora den un fiesta pasobra rubianonan tur ta bachá nèchi i esaki ta ku jeans kabei bruá ègt hulandes. Anto a bisa nan i ta ken esaki ta no? E nan sa ke esun nan ka traha e lei di hòf. Ke men solamente nan a traha e lei, nan a bin bebe nos serbes por nada tambe den nos fiesta. Nan bin nan bin probechá ku ya kaba ku nos ta bai spar sèn ku poko interes. Gast'é nos serbes. Un bòreltje. No, mi ta bisa bo, pero esei nos a bisa for kuminsamentu, e asuntu aki di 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 lei di hòf etcetera ku ta supervishon financiero riba maneho di placa di gobierno. AVP ta bisa bo un ko, mep ta bisa bo un ko, e loke nos por bisa bo e koki di nada den. Tur hende tin supervision caba. Aruba tambe, Hulanda tambe. Ke men e e discusion politico ku si mi ta haña bale la pena pero ora e Van der Burg bisa, pero mi ke hasi meskos ku Kòrsou ku Sint Maarten, wèl kumpra nos debe. Trata nos meskos. Um, pero e kuenta di na Aruba ku autonomia, no, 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 ruman. Ku autonomia mi bo yega kampion self-service, buska mi piská. Buska bo chichebe. E señor ta bisa mi, paga. Aki tin piská por nada. Ke men, autonomia ta un mito, ta un kos di hende grandi, tempo ayá, paso nan a liberá, Simon Bolívar liberá di Spaña, Venezuela, Colombia, etcetera. Ha, pero na Aruba no tin, nos ta katibo di niun hende i nos lo no ta tampoko. Nos ta parti di un reino i i den e parti di reino aki, fe 2014 di CFT na Aruba, na Kòrsou, etcetera, segun mi el a kuminsá na Kòrsou na 2010, seka nos el a kuminsá na 2014 ku Juan David Iroskin i te kila rabia kita fi trabou tambe. Un par di luna tambe nes el a bai pa VCFT i e diskushon e tempu ya. Pero pa malo ku e politico ke verf CFT of CAFT, whatever bo ke yam'é. Nan a kambia inbia. Nan a kambia nomber. Si no ta pa e supervision ei, awe no tin surplus. Kere mi, si no ta pa e supervision ei, awe no tin surplus. Pasobra e hendenan aki ta pone preshon, preshon, manda karta, bo tin ku kumpli, bo tin ku kumpli. No pa bo gasta plaka, pa bo no malgastá plaka. Malgast'é. E tin biaha politico ta si, si, pero awor un ambtenaar na Hulanda ta bay dicidi unda mi tin basha asfalt na Aruba. Ta kere bo sta exagera cu. Pero si nos lag'é pa boso disidí, anto boso ta bash'é dilanti kai boso famia tambe. Ke men e pida ei ta ful e diskushon ku tin awe den korte, kaminda ku hopi lihé i e ta un mensahe na tur polítiko, tur minister, tur esnan ku ta aspirá pa bira minister. Ora bo skucha e tipo di kasonan aki bo mester bo chou. Paso hopi lihé nan ta mèrk bo an, aha Speed a yuda Patrick pasobra nan ta amigo, anto nan a trèk e voor. E palabra ei nan ta bisa bo a trèk voor un hende ku no lo no a haña e mesun trato si e no tabata bo amigo òf si e no tabata bo famia òf si e no tabata bo kasá, e tabata un hende ku bo ta hopi serka di dje. I e hues no sa ku Aruba ta chikito no. No. So nan ta kostumá diesocho miyon hende na Hulanda. Un ta biba na Den Haag, otro ta biba na Rotterdam, nan no konosé otro. Akinan hopi lihé bo tin raakvlak ku otro. Ami ta primo, esei ta kasá di mi primo, esei ta mi famia, esei ta famia parti mi kasá, famia parti mi mama, parti mi tata. Ke mi bo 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 ta bai uitgebreid i tin ora bo tin miembro di famia ku bo no por yuda. O pasobra ta mi famia mi mi ke men e no por haña nada. Ke men bo tin ku mira hopi bon. Kon bo e besluitvorming ta bai kon desishon bo ta tuma so hopi fásil. Awendia bo baña bo den problema. Manera ku un par di hende di avp haña den problema, un par di hende di mep a haña nan kaba i otronan ta wardando nan kaso bin padilanti pa skucha kiko ta kiko. Awe den oranan di mainta den un otro tono Arthur Dowers, minister di Hustisia ta den un konferensia di prensa. E ta kla ainda ke koe e-step kima riba rano. E ta bai give up tampoco. E ta bai give up. Mi ta mira ku nan ta mucho menos riba kaya, pero ainda tin. Ainda bo ta inventá tur kaminda. I el a manda un mensahe pa nan awe den un konferensia di prensa. Ma esei ta bai langzaam maar zeker pasobra e nan cosa bai via landscourant. Ko ku ni hende wak no. No. Pero hues a bisa no, bo tin un kane. E di ku mi Abo no wak landscourant? Ami ta balans kuran. E di ku mi m'a bisti mi fluwelen handschoenen pa mi atendé e asuntu mi maneho eskia. Juist. No, asina e ta tarda un tiki. E pueblo kier ko awo. Pero e hòmber ki ta no, awor asina boso ke, asina nos ta atendé. Pero ke ta bai pasa, e ta bai pasa. Langzaam maar zeker. Asina e dicho ta. Paso hasta horkan ta kra ku su nòmber. Asina ta disidí duro ku dòwers. Laga nos skuch'é un rato. E mi a bai poko artíkulo riba esaki, nos lo bin bèk riba dje despues, un poko mas adilanti ora ku e términonan ku nos a stipulá den e kartanan vense. Pero loke ta asina aki ku e maneho ta ku nan tur ta ilegal, esei ta staat vast, mi kere nan sa ku loke nan ta hasi ta ilegal, korte a bisa tambe ku loke nan ta hasi ta ilegal, pero nos a eskohé e kaminda awor akinan di informá nan i ta bon pa splika tambe dikon nos no a informá nan kuminsamentu. Tin kompanianan awor akinan ku nos ta bai buska nan, nos ta por haña nan. E ke men, nos no ta ta sa ken nan ta na kuminsamentu i p'esei nos a eskohe meskos ku nan ta hasi di un forma virtual negoshi den sistema moderno. Nos tambe eskohe mesun ruta di hasi kos moderno di bai via social media bisa nan hala bosnan ku nan. Nan tabata informá. Nos a awor aki haña sa un di algun di nan unda nan ta. Nos sa en todo kaso esunnan ka bai korte ken ta nan abogado. Dus tur hende a haña un karta. Tin hendenan ku no a bai korte i ku no ku no a sigun mi ku nos no por haña, nos a publiká nan tambe den media i nos a haña emailsnan serka nos a manda nan. Kimen tur hende, als het goed is den momento kinan tur hende min of meer nos sa ken nan ta i tur hende a haña karta. I nos a bisa nan tende e negoshi ta ilegal pues nan tin pa stòp kuné. Si nan no stòp kesei nos lo manda nan un Otro karta ku nos a bisa nan ku si boso no stòp tin un dwangsom, dus tin un suma ku nos lo bai kobra bosonan pa si si boso sigui hasi e negoshi ilegal. I despues di esei mi ta sigur nan ta bai korte pa bai challenge e butenan ku nos a lèg òp, pero esei ta e kaminda ku nos ta kana pa loke ta aspekto di bestuurlijke handhaving. Ke men gobièrnu e minister mes tin outoridat pa Handhaaf lei riba e aspekto ei. E ta bai mas nam of di hasi negoshi sin ku bo tin permiso. E nos kolega di infrastruktura lo bai informá nan ku nan ta okupá sierto áreanan públiko ku nan no tin permiso pa hasi el'e, dus ku nan lo mester kita e e konefe di tereno públiko. I i tambe nan tin sierto rèknan kaminda ku nan ta pone e kone. Mi ta kere ta importante pa bisa ku nan yega di pidi e koe pa pone bisikleta, pa nan ta pone stèp ei nan awo pasobra nan sa Ku loke nan ta hasta ilegal. Loke ta e mor informa dor di hotelnan ku nan tin awor ta mira ku nan ta pone riba tereno priva di hotelnan, dus ku hotelnan tambe tin moeite ku esei. Pero despues ku esei wòrdu hasí tin dus mas en mas bisa kaminda pa bo por aktua kontra di nan. Vervolgens bo tin e grupo ku ta usa nan. E grupo ei tambe por aktua kontra dje pero nos a eskohe na kuminsamentu pa no aktua pasobra di nan ta turista pa bo e sinta verbalisá e turistanan i mi ta kere ku e turistanan lo keda sorpresá si nan ta haña multa pa kore ku algu ku ta pone kanti kaminda i nan lo puntra nan mes dikon gobièrnu ta hasi nada kontra di esnan ku ta verhür nan si bo ta but nos. Nos a duna sufisiente tempu i nos lo yega un momento tambe ku lo bai kuminsá riba e aspekto ei, dus ku polis tin ku para nan, informá nan, ma splika ku na Amsterdam nan a kuminsá por ehèmpel den Vondelpark prohibí sierto di e vehíkulonan aki, nan a duna nan dos siman, nan ta avisá nan i despues di esei nan ta kuminsá verbalisá nan. Ke men esei ta e diferente rutanan ku bo tin, un parti dirigí riba e Hasidó di negoshi ilegal, anto un parti hasidó riba esnan ku ta hasi uso di e e stèpnan aki ilegal. Mi ta kere hopi importante pa realisá ku e stèpnan aki ta ilegal. E uitspraak di hues no tin nada di haber ku e mantementu di lei di órden públiko i e no ta duna bo tampoko derecho pa bo hasi uso di e kosnan aki ilegal. I tampoko e ta duna bo derecho di start un otro negoshi ilegal. So tin hende m'a mira ku a ora nos a avisá ku tene konekta ilegal a hala nan nan Produktonan fe kaya, ora ku e uitspraak a sali nan bai pone nan bek. Nos a manda tur hende karta, pero niun di e hendenan ei no a bai korte i hues no a bisa ku nan ta protegí. Dus awor bo bai start un negoshi riba riba kaya tur hopi bisa no bo sa mi ta protegí dor di uitspraak. Absolutamente no ta e kaso. Dus laga ta duidelijk, loke ta wòrdu hasi ta ilegal. Tur hende sa ku e ta ilegal. E protekshon pa kosnan ilegal ta hopi bes basá riba un toezegging, ke men si gobièrnu a bisa nan nan mag di hasié. Den kasonan aki gobièrnu no a bisa nan mag di hasié, ke men bo por handhaven. E hues a duna nan un protekshon pasobra e ta haña ku a tolerá nan hopi tempu, laga nan hasi nan ku ilegal un tempu mas. Esei bo ta mira e mas bes den uitsprakennan, pero esei no ta nifiká ku nos no tin e outoridat ni lei pará na nos banda pa aktua kontra ilegalidat. Esei pues ta señor ministro Arthur Dowers riba parti aki di e e-stepsnan. Mi ke menshona bo tambe ku aunke el a hasié poko dia kaba den un otro konferensia e no ta konferensia di prensa ta Chomky Kevin a entrevist'é live afó di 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 bestuurskantoor i òf ta Ala anto na Ala anto nan a puntr'é riba asuntu di Kia i nan tambe lo splika ku tin un kompania obviamente ligá na e gobièrnu anterior na mep ku ora ku I nan tin un poko mashin ta hür kia di scanner. Pero parse ki mashin ki ta bieu, mashin ku ta usa na aeropuerto, nan a bai hiba nan einan. E mes ta bieu, pasobra yen ku ta drenta kia. Awel, awel, e mashin nan ta na wèrki, nan ta ni drecha nan, i awor nan ke forsa gobièrnu pa sera un kontrakt ku nan di manera tres aña. Siendo ki mashin ta bieu, nan ta invertí. Anto e gobièrnu si, no, pero wara, bo kontrakt ta kaba. Anto, awel, bon, mi ta kohe, mi ta bai ku e mashin. Bai kuné. Awel, kohe bo koroto, bai kuné. Ba por un mal kos ku mal hende. Ku mal hende. Pasobra esaki ta un hòmber ku e ta bai dobla su mar, pasobra aparte di tur kos, e ta bini di Dakota tambe. Ke men, e ta bin ku un gai, manera bo bin ku chantahe, ku menasa, e no ta funshoná kuné. Anto ora el a splika ku e gobièrnu ta buskando un otro kompania ku un otro oferta pa loke ta trata e scanner pa kontrolá na Kia. Mi a komand'é di mi amigo Richard Kramers ku esei no a kambia maneho di entrada den Kia si, pasobra nan ta usa nan usa un otro scanner ku sea ta tin kaba i nan ta usa e esun ku ta pasa riba bo kurpa pa metal detector etcetera. Ke men Nada un pasa, segun Kramers. Un rato pasá. Bueno, un rato, manda un saludo pa un bròder di mi aki. Alcino, hòmber di Boneiru, pero e ta na Medellin, ruman. Anto e ta sigui nos notisia tur dia. Ke men, nos amigo Alcino di Boneiru, awor ki ta na Medellin. Ora bon. Pero ku su pechi di Aruba, no? Imagina bo. Promove Aruba. E ta fiel oyente tambe di nos noticiero. Un saludo p'e aya na Medellin. Medellin! Ai poko poko den Comuna 13 ei. Sí. Paskel, awo m'a ripará ku bo a prepará un koe, kon ta keda kai den inbox aki? Sí, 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 pasobra ta tin un konferensia di prensa e djabièrnè último, mes momento ku mep tabatin nan manifestashon òf nan protesta na VNO, nan a kana, pasobra no kana hopi, so Xiomara por kana hopi. El a bin su kès pa e kana di Juliana School pa VNO, ta mester nèt un krusada. Meimei di e 150 koordinadornan ku i esnan ku ta di yuna di militansia ta in shete. Ke men e kanda net bintisinko meter y asina mi a llega cansa. Pero en todo caso, e, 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 En todo caso. La voy a entregar. Mes momento tin un, un conferencia di prensa, um, nos no atende. Mi, mi, Guy van der Burg i kuminsá na, Erik van der Burg i kuminsá na un idea un tiki fastioso kaba. So, el a tene un konferensia di prensa den su outo sintá patras. Mi konta ku respèt. Anto, eh, un par di kolega ta volg online, anto nan skuch'é, pero nan a hasi e pregunta riba e asunto aki di Evelyn Wever Croes i e, e, e sentimiento ku tin na Aruba ku bo ke mina na e status aparte di Aruba pa bo pone nos igual na Kòrsou ku Sint Maarten ku a bira outónomo i a bai riba un status riba nan mes na dies dies dies, na òktober aña 2010. I riba esei e sekretario di estado a kontestá e eks promé minister di Aruba. A base di esei mi ta kere el a saka su deklarashon, pero por ta bo no a skuch'é, pero laga mi presentá bo mira e no e e kolor di bos i e entonashon di e sekretario di estado di Hulanda ora el a referí na Ex prome ministro y ta loke cu m'a bin ta bisa boso awor y esey ta e impresion cu ami a haña dos siman pasa ora mi ta na Hulanda cu e mesun secretario di estado aki hasta a bin e evento di señora Milly Schwengle cu un cu ta pasa normal cu staatssecretarisnan ta bin y y pa duna bo un idea di con e relacion tabata y ta awor pa entre Aruba y Hulanda. dit moment zijn we uh, de, de, de financiering van het overheid aan het, uh, uh, de schuldeiser. En ten tweede, een van de kritieken die op Aruba bestaat, is dat um, Aruba had een, haar eigen status aparte. En nu nadat Curaçao en Sint Maarten hun eigen status aparte hebben gekregen, wil Nederland toch dat Aruba in dezelfde bootje gaat als Curaçao en Sint Maarten. Wat in feite betekent dat Aruba een beetje van haar autonomie kwijtraakt. Dat is, de, dat is de hele gedachte. Wat denkt u ervan? Ik ben het daar volstrekt mee oneens. Ik ben het daarmee oneens. Even los van het feit, hè, nogmaals, het is de vorige premier, Wever Kroes, die gestart is met dit, dit proces om te komen, samen met Nederland, tot de, deze wet. En die heeft ook opdracht gegeven aan zowel ambtenaren van Aruba als wij hebben opdracht gegeven aan ambtenaren van Nederland om tot deze wet te komen. Daarmee zeg ik verder niks over haar positie nu. Ze zit nu in de oppositie. Ze mag natuurlijk doen wat ze wil. Daar ga ik ook niet over. Ik ga niet over het parlement in Aruba. Ik ga ook niet over. Bo ta komand'é, Tur hende hasta na Hulanda na koe su wega. Bo ta den oposishon awor ku bo ta kontra loke tur loke abo laga kla. I ta p'esei tin bia bo tin ku respeta bisa awor i mayoria kos ku bo papia awendia na aña binti binti seis tur kos ta grabá, tur kos ta online i tur hende por bai bèk na wak kiko bo a bisa dia i kiko bo ta bisa awor. I den politika esei ta un kos esensial, e hende mester por konfia bo, e hende mester por sinti ku ta papia ku bo i Ku bo ta un persona real y no ku bo ta bisa un ko awe, pero ta un ko ku ta konosí den pasado. Nelo di Berry bisa kampaña ta un ko, goberná ta otro. Esei ta un señal kaba ku loke mi bisa bo den kampaña pa mi logra gara y haña bo voto no ta loke mi ta bai hasi mañan den gobernashon. Pero esei nos a kere ku politikonan ta bai ta kambiando y e politika ta bai ta kambiando. Pero nos ta ripará aki un kontinuashon di lo mismo y abo ta haña awoki un Staatssecretaris di Hulanda ta bin ta bin fluit bo bek bisa wanta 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 taba kuminsá ke koki abo a duna opdracht na ambtenaren di Aruba pa traha riba e lei i nos a duna opdracht na Hulanda. Awor bo bo awor ku bo den oposishon bo ta bisa bo bo ta kontra pero bo bo laba bo man di e koki mas paso bo ta su mama su tata tu ko wela Madrastra madrastra di beta bo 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 ante parse bo pinto pinto pa colmo Anto bo bo nenge Un mester ni DNA bo tin ku hasi. No. Tene ki, pero e tempo ya e ta un deal positivo. Hasta nan pone un kope, mane? Tempo ya e tabata un deal positivo. Awor ki e no ta positivo mas, pasobra bo ta den oposishon. Es mas, si bo ta den gobierno, masha dia ku kila pasa kaba. Masha rato. Masha rato. Pero no tur tur hende, manera bo a bisa bo, e e e e staatssecretaris ki tin un papia basta fel, i no ta tur hende ta contento kuné. I por lo menos e lider di partido par, ku ta Partido Antillas Restructurá, asina ta yama e tempo ya, Partido par di Kòrsou, esta Quincy Girigori, nos kolega Godfried Adem a kombersá kuné einan na Den Haag, pasobra ya kaba e delegashonnan di Karibe Hulandes a kuminsá yega, òf a yega kaba Hulanda, i hopi di nan ta keda den mes hotèl ku nos, den Voko. I bo mes sa, Godfrey ta kandela mesora mesora el a kombersá ku su paisano di Kòrsou pa chèk kiko ta kiko ku henter e diskushon ku a presentá pa ku deklarashonnan di señor Eric van der Burg. Parti di loke ta sucede den Reino bo ta simplemente falta di conocemento di historia, falta di conocemento di nos statuut y falta di conocemento cu bo tin tres pais cu nan status ta diferente. Momento cu bo sali compara por ehempel Aruba of Corsou cu bes bo haci un problema. Simplemente bo ta papia di un bijzondere gemeente pa loke ta trata bes y e status entre Corsou cu Aruba tambe ta completamente diferente door di historia. Aruba tin su status aparte for 1886, Corsou a drenta un status como pais autonomo den Reino. Drentando sierto palabrashonnan dor di finansiamentu, eliminashon di 70% di debe nashonal, ku palabrashonnan riba loke ta trata por ehèmpel hustisia i finansa, ku Aruba simplemente no tin. Dus ta realidat diferente di kada pais, bo mester sa. Anto number tres, mi ta mira ku tin un falta di tòg konosementu di historia resien di kon sierto proseso a kana. Ultimo añanan nos a tin hopi diskushon tokante di Rijkswetten den Reino. I un dje temanan ku nos a atendé riba tereno di IPCO for di 2024 ta un proseso general kaminda nos ta deskribí komo ta yega na un konsensus Rijkswet. So nos a ripará ku tin mal uso di esaki. Si bo mira na Kòrsou riba e tema di koho, por ehèmpel, entretantu tur hende sa ku ora bo ta papia di instemming, pasobra esaki ta loke Hulanda ta hasi hopi bia, Hulanda bisa si ta tin instemming, gobièrnu bisa bai di akuerdo pa e proseso kuminsá. Ku un gobièrnu bisa bo sa sa kiko shonnan bou di e voorwaarden aki i bou di e tema aki ku mi no ta di akuerdo kuné, kuminsá e proseso pa kana bai pidi konseho, no nifiká ku e ta di akuerdo ku e lei. E no por tampoko. Un gobièrnu no por mara un pais na un lei di konsenso. Bo mester tin dubbel instemming di gobièrnu pero foral di parlamento. Anto esaki ta un tema ku hopi bia hende ta wak anto bai pega den dje i mi ta ripará i mi ta kere di banda di Hulanda ta nesesario pa konosé historia, Status di kada isla i tambe kon e proseso pa por yega na un consensus Rijkswet ta. I loke mi ta kere, señor Van der Burg, den tur wak mi eksperensia, ta un hòmber hands on ku ke hasi un diferensia. Pero hands on bo no por hasi un diferensia si un bia mas bo konosé historia. Anto mi ta kere señor Van der Burg mester si bai un tiki mas profundo den kiko a pasa realmente, den kiko ta e status di kada pais, si e ke realmente hasi un diferensia. Anto mi ke papia di rektifiká, mi ke papia di si di mira realidat manera e ta. I esei ta nifiká ku bo no por kue tur e islanan pone nan riba un liña. Aruba mester degradá su mes i bira manera Kòrsou i Sint Maarten ta ku un slotverklaring, manera tabata dies dies dies. Bo ta haña ku e ta diskriminá tambe polítikamente tur tres isla pareu? Bon atrobe, un falta di konosementu enorme. Kòrsou i Sint Maarten a tuma un desishon evaluando nan futuro finansiero. Ku Aruba no tin. E realidat ta ku Kòrsou ku Sint Maarten a aseptá un deal eliminando 70% di nan debe nashonal i komo tal bini ku un Rijkswet ku kontrol den kuadro ta trata di kontrol finansiero. Pues Kòrsou i Sint Maarten a haña algu pero Aruba lo no haña nada awor aki afó. Korekto, Kòrsou i Sint Maarten tin un benefisio, un bia mas 70% di bo debe nashonal a wòrdu eliminá. Seka Aruba esei no ta e kaso. Kamendi ta un kompletamente un otro tipo di negosiashon ku bo tin ku mira. Kamendi pa kada pais tin ku hasi un evaluashon riba nan mes kiko pa nan ta importante òf no. Anto mi ta keda para riba. Rijkswet Aruba tin su financieel toezicht den su lei nashonal. Anto pakiko eliminá esaki den bo lei nashonal hink'é den Rijkswet kaminda bo tine kaba i bo no ta haña nada a kontra. Un bia mas, e ta un desishon polítiko dje gabinete ku tin sintá awor aki si nan ta bai di akuerdo òf laga i number dos pa Parlamento Arubiano disidí si nan ta bai di akuerdo kuné òf laga. Pero e realidat ta ku loke a wòrdu presentá riba mesa pa Kòrsou i Sint Maarten na 2010 ta kompletamente diferente for di loke ta presentá riba mesa awor aki pa Aruba. Ta manera bo bisa bo kaba señor Quincy Girigori e ta lider di partido par, miembro di parlamento y e ta presente awor aki tambe na Hulanda. Nos ta aprovecha su comentario tambe su opinion riba e declaracionnan haci pa señor Eric van der Burg y nan e siman pasa djabierne cu cu su declaracion cu el a duna. Shona bo tin gana di come bay Wendy's un rato. Fey shetor y mainta caba nan tey cu bo desayuno sabroso. Y merdia? Ha, ya bo sa. E burgernan ta lora, e galiña ta lora, e salada ta lora, e baked potato ta lora, ya bo sa. Y te cu anochi un ora y marduga. Pasa busca bo Wendy's. Awor aki mi a yega drive thru, enton ta bay hopi lihe no. Vap vap, nan ta handle cu y pa bo. Tambe mi kier acorda bo ariba PKF. Tende, skucha mi bon. Si abo tin e algun problema ku belasting òf bo ke abo un negoshi, bo mester di konseho riba leinan fiskal, no ta problema. PKF t'ei pa bo tur kos bou djun dak. Expertonan pa yuda bo, guia bo pa bo concentra riba bo negoshi y e ta un exito completo. Tuma contacto cu nan, Advisory Services, Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements y nos ta simplifica bo finansa pa bo concentra riba bo exito. Dos ochenta 09 90 ta e number di telefon. Vrolijk Enterprises, mi amigo Roman ta warda bo pa drecha bo airco di auto, condenser, evaporator, fan motor, tur cos cu bo mester, compressor, tur, tur, tur. Bo ta yama nan 741 2831, 741 2831, Traha un afsprak, anto ora bo yega asina leu, bo ta trese bo auto mainta, atari bo ta haye. Bo auto no ta keda drumi serka nos. Nos ta drecha e auto pa bo bai kuné. Esei ta Vrolijk Enterprises. Tambe dia diesinku, dieseis, diesocho i diesnuebe ta bai ta un dia importante pa bo sterilisá bo maskota, bo kachó i bo pushi. Y esaki lo tuma lugar na esaki lo tuma lugar na Graaf van Zinzendorf School na San Nicolas. Bo por registra via WhatsApp 740 0770. Esei ta e number ku bo tin ku usa pa bo WhatsApp y registra. OxyPlus tin un campaña. Anto e campaña aki ta na Botica Santa Cruz. Cumprando, e ta un campaña pa celebra cu Dia di Tata. Cumprando bo OxyPlus, bo ta haya sample free y bo tin chance di gana un barbecue pit. Esey, un barbecue grill ta loke bo por gana. Y esey ta cumprando bo OxyPlus aya na Botica Santa Cruz. Ora bon, salud, ciencia y confianza for di Aruba pa henter mundo. Esey ta Oxi Plus, bon pa bo sucu, bon pa colesterol, pa bo tin bo curpa fuerte, tur eseynan. Nos amigunan di NV Elmar ta informa e comunidad di Aruba cu en conexion cu trabounan necesario pa mantene un suministro di coriente confiabel, e suministro di coriente lo worde interumpi djaweps awo, Kuater di yüni, di ocho di mei di mainta te ku tres or di mei di atardi na den besindario di Calabas, Catiri, Moco, Paraguaná, Papaya, Saliña, Soledad, Tanki Leendert un parti. Si bo ke sa e adrèsnan afektá eksaktamente, www.elmar.aw, anto eiden bo ta haye. Aruparking ta invitá bo bin shop den playa pa dia di tata. Para bo auto den e parkeervak so si no, nan ta takle. P'esei, par'é den parkeervak bo ta paga na un parkeermeter i bo por para den tur parkeervak. Si bo tempu bo number di auto ta hinká den dje, Anto bo paga tres ora, bo por para kinan den den Wilhelminastraat, bo por para den Havenstraat, bo por para dilanti Bestuurskantoor, bo por para den Elleboogstraat, den John G. Emanstraat. Segun bo tempo ta kore, no tin problema, bo number di auto ta konta, bo por para, bo ta paga un kaminda i para tur kaminda. Esei ta Aruparking ku ta invita bo bin shop na playa. Pop pop! SV su departamento di penshun ta on djasabra diestres di yüni binti bintiseis, ochor di mainta pa diesdosor di merdia, ochor di mainta pa diesdosor di merdia, dos lokalidat nan lo topa ke pueblo, SVB Eagle, SVB San Nicolas. Informashon kon pa apliká pa penshun, guia kon pa download Mi Penshun app, kalkuleder di penshun, guia pa uso di kiosko di SVB. Haya bo number di AOV, tur lokual bo ke sa di bo AOV, AOW. Esei ta ku Departamento di Penshun di SVB. I by the way, mi tin un mensahe hopi bon importante, si abo ta yegando na bo edat di penshun, ok, bo ta yegando na bo edat di penshun, mi kier a informa bo ku ta importante pa ora bo kuminsá bo proseso ku SVB ta bai manda bo un karta. SVB ta manda bo un karta, pero e ta manda bo na e adres ku ta registrá na senso. P'esei, make sure, wak pa bo ta sigur ku kaminda bo ta bibando ta e adres ku tin registrá na senso pa ora nan mand'é. e yega serka bo. Pa asina bo sa ku ya a yega e momento ku bo tambe ta bai kobra penshun. Esei ta un un importante wak pa abo tin bo adres korekto registrá na senso pa ora nan manda bo karta ku bo edat di penshun ta yegando pa bo haya bo karta na e adres korekto i pa bo hasi bo proseso pa bo keda kla. Esei ta masha importante, un petishon di SVB pa nan pidi nos pa pas'é. Lycro Engraving ta e lugá kaminda ku nan ta fura kelder ku tegel, ku marbel, asta graniplas kelder. Abo tambe tin un ser kerí ka bai sosegá promé ku bo? Awel e ora ei bo mester e plachi pa pone n'e boka dje graf, nos ta handle. Bo ke hasi e graf unu bunita i duradero, nos ta prepar'é kompleto i drech'é pa bo, lag'é nèchi nèchi pa yèrba un krese rònt di dje ku ni abo por yega na dje. Tuma kontakto ku nan, seis nuebe nuebe, sero kuater 95, òf Santa Cruz 32 C, Unit kuater, dilanti di Skol San Jose nan ofisina ta. Primito Pest Control ta e raton matadó. Bo tin problema ku fruminga, kakalaka, raton, djaka? E no ta problema. Bo ta bisa ku nos na nos kiosko pariba di Subway òf Nagico na Dakota, papia ku e personal di nan. Nan ta atendé bo, splika nan bo problema, nan ta duna bo e insektisida korekto pa asina bo bai bringa i kaba ku e molèstia di insekto na bo kas. Primito Pest Control ta warda bo. Hunter Security tin un servisio di security pa hotel, pa banko, pa condominium, pa evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services, tur esei Hunter Security tin pa bo. 741 01 55 ta e number di telefon. Anto kòrda riba Lee Song su Dylan ariba berdura, fruta i hopi kos mas. Esei ta Lee and Sons ku ta warda bo pa bo bin shop i haya kosnan speshal, specialnan ku nan tin den e temporada aki. Em, nos grandinan tene kuenta ku e plaka di yüli bosnan lo haye pa lei no mas tardá ku promé di yüli. Probablemente lo bo haye promé, pero ein yüli ta e fecha ku bo mester haye plaka aki. Si bo haye, bo mag zundra e twin. Ok? Anto The Movies tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, nan tin awor ki pelíkulanan ku no kuminsá dia dieskuater, sorry, kuater di yüni. Kuater di yüni tin pelíkula nobo ta kuminsá, Masters of the Universe, e ta un PG-13. Anto Scary Movie, Backrooms y tambe djadomingo dia shete lo ta bay tin e F1. Tur esaki ta cosnan na gloria aya pelicula cu ta bay tin. Esaki ta mas o menos mi kier bisa bo. Pascal, bo tin algo mas asina na man ey? Sa tin un colega ta Mark Benson ta purbando un cobertura for di Miami kinan, pero e no a drenta ainda. Mi no sa riba kico e ta. Mi wak kinan el a bisa mi cu E tin algo di Miami. Sí, sí. Tin algo di Miami. Pero por ta bo pasa riba esei tur estem, no? Sí, mientras tanto, um, den Kaya Grande ora ta tin un accidente. Eh, segun mi nan e, e tram ta bin 100 km pa hora. Anto, no, e tram ta bin abou. Un chauffeur a bai cruza cu su auto, net ora e tram ta bin I mi ta kere e no a paga tino, el a mira na man robes, e no a mira na man drechi. Anto e tram ta bin abou. E ora ei el a bak, logicamente awor ke bo tin ku paga tino tur dos banda pasobra e tram por ta bin di man drechi of di man robes. I e shofer aki a mira solamente man robes i ora ke el a sali e tram ta bin djariba i e tram a dal den e auto. Ke men ta tin un aksidente chikí, manera ta bisa na Kòrsou, un aksidente chikito den Kaya Grandi, den ex Nassaustraat, Kaya Betico Cruz awendia, ku ta keda nèt poko pariba di, akinan bo ta bai stret, stret pariba Lucky Store, ke men pariba di Maggie's, einan ta kaminda ku e aksidente a sosodé. Einan aksidente a sosodé. Un kos normal ku sa pasa. Sean bo ta haya auto mal pará, pero ku ta stroba tram. Pero esaki un aksidente, shofùr a wak man robes, e no a paga tino na man drechi, nèt e tram ta bin djariba. Mientras tanto, Setar a caba di introduci un servicio nobo cu nan a yama Sali Conecta pa su clientenan. Nos compania nacional di telecomunicacion, Setar, a lansa su servicio di mas nobo Sali Conecta pa conecta e clientenan na internet mas lihe posibel. Ainda nos a introduci e servicio cu se yama Sali Conecta, ke men mane cu bo tur hende sa, internet a bira algo mi ta bisa pa existencia di hende y comunidad y paisnan ta hopi importante. Anto loke nos a haci awe ta cu nos a bisa bo sa kico, nos no kier pa e hendenan warda ca mas pa ora nan ke un internet na nan cas. Ke basicamente ora e cliente bin cerca nos na nos teleshop, solo biaha nos por si nan kier, Nan por tuma mes un box di nos, osea un modem ta bai kuné kas i nan por konektá na internet mesora. E ta traha riba 5G i asina ku nos bin na e kas e ora bèk despues kla instalá e instalashon nos ta haya e modem dje bèk. Esei ta intenshon ta ku e ta sali konektá anto ora ku nos kla instalá nos ta haya bèk pa us'é pa otro kliente ora. Esei ta e intenshon pasobra nos no ke pa hendenan warda. Ni un instante pa nan haya internet. Esei ta e e motibu. Nos ta hasi asina pasobra mientras tanto dor di over di añanan nos a instalá hopi base stations tur parti purba drecha e ret di nos celular pa tur parti na Aruba e hende por ta konektá. Anto e awor kinan e resultado dje esei ta dje trabou ei ta ku ta bira posibel awor tambe ku nos por hasi e servisio kinan. E servisio ta mesun prijs di internet. Anto ora ku bo yega bo kas, bo bo internet di sea fiber of cable, depende kua technology nos tin banda di bo kas, ora e ta instalá tur kos kla, e ora sa haya box bek, anto e ora bo ta sigui. E dos servisio introdusí awe eigenlijk den henter mundo tin e servisio di Internet of Things, na Aruba ofisialmente nos no ta tin e servisio Internet of Things, mesun kos nos red di LTE tambe ta tur parti available awo, anto nos ta kere ku e ora yega ku tin e merkado i tin tur e interes ku nos duna un servisio nobo awo akinan ku yama Internet of Things, e ta riba LTE, e ta yama LTE Cat M uno, ke men tur komersiante, tur hende ku kier usa IoT awo, ku ke bai riba un ret apart, e ret ki ta apart tambe, kiko mi ta bisa mi ke men kesei? E ta ret, e ta un ret ku ta por ehemplo e ta low power, e ta very. E por drink door, e por drenta den tur kas, e por drenta te hasta bai abou un tiki bou tera mes i bo por tin sensors etcetera, bo tin aparato, bo por tin bo autonan, anto nos por manage, bo por manage sentral ke men smart cities, bo sa lusnan, metersnan, tur por wordo midi etcetera door di e ret kinan. Anto e ta ègt un ret speshal p'esei tambe, e no tin speednan halto òf ni esei. Pero ni ni e ta usa hopi power tampoco. Ke men imagina bo tin sensors, bo tin bateria, bo no ke charge mes pasobra bo ta door ke esaki ta un low power, e ta usa low very low power, abo por pone un bateria y por ta dies aña e bateria por bay mei, abo por haci tur e servicionan. Ta señor Roland Cruz, director di SETAR, Servicio de Telecomunicacion Aruba, brindando informacion riba e servicio nobo aki cu SETAR apenas a caba di lansa pa su clientenan. Mientras tanto na diferente ciudad FIFA, e organisacion mundial cu ta organisa futbol, ta organisando un eventonan gratis unda hende por bay mira weganan di futbol. Na Miami esaki tambe ta e caso. Nos a pasa bishitá e lugá pa mira e preparashonnan. Tambe nos tin imágennan di kon e stadion di Miami ta den transformashon pa ku e weganan di futbòl mundial FIFA ku ta tuma lugar tambe na Miami. Ta bon pa menshoná ku Kòrsou, e ekipo nashonal di Kòrsou lo ta na Miami pa djenan nan ta train i einan djenan nan ta bula bai diferente siudatnan unda e weganan lo tuma lugar. Seguramente bai Houston, Kansas City i Philadelphia si mi no ta ekiboká. Pero nos kolega Mark Benson Dance tin informashon pa nos for di Miami, Florida. Bueno, coleganan, ayendanan na Aruba di Enfoke, nos ta aki nanan na Miami Downtown, na unda cu nos ta trece un reportahe, na unda cu nos ta mustra un tiki di con Miami ta preparando pa loke trata e mundo di Mundial. Nos sa cu Miami lo ta host di diferente weganan, pero apart di e weganan mes den e Miami Stadium lo tin hopi otro actividadnan rond di ciudad. Y durante e Mundial lo tin diferente ciudadnan na unda cu FIFA a prepara e asina. asina yama Fan Site, Fan Festival. Y nos ta para aki na entrada di loke ta trata e Miami Fan Festival. Ya caba nan tin dos siman trahando riba e area aki na unda cu tur dia lo tin diferente actividadnan. Naturalmente hendenan lo por bin wak e weganan, pero tambe lo bay tin DJ's, lo bay tin banda, lo bay tin shownan cultural y tambe lo tin hopi actividadnan interactivo relaciona cu futbol. Tambe lo bay tin un festival di cuminda na unda cu lo bay tin diferente cuminda manera cuminda latinoamericano, cuminda americano, lo tin cuminda caribense tambe y lo bay bira full un ambiente. Loke ta asina great di e fan festivalnan aki full rond di Merca ta cu entrada ta completamente gratis. Manera organisacion mes FIFA a bisa djis bin cu bo spirito di futbol y cu un smile y bo ta drenta. Kada un di e dianan di e aktividat aki e sentro lo habri nobenta minüt promé ku e wega kuminsá i lo bai te ku oranan di anochi, nuebe or, dies or, dependé si ta wikènt. Ke menpendenan ku ta bai ta na Miami durante dianan di mundial i no lo bai e wega mes, nan por sigur bin i disfrutá di un tremendo ambiente. Apart di e siudat di Miami mes, Miami Beach tambe tin algu masha speshal mes. Nan a disidí di traha 46 bala di futbòl den un size masha grandi mes, inflatable, pues nan ta yen'é ku aire i esaki ta representá e 46 nashonnan ku ta partisipá den e mundial aki di 2026. Durante diferente lugá na Miami Beach nan a pone esakinan i Kòrsou Tambe lo bai tin su espacio den Miami Beach, ke mi sigur tambe un bunita espacio pa por saca un bunita potret. Pero loke ta trata e stadion mes, esaki lo bai bira e Hard Rock Stadium, esei ta e nomber ku nos konosé, pero durante di Mundial e ta bai hiba e nomber di e Miami Stadium. Esaki ta mirando ku FIFA a pone komo regla ku niun di e stadionnan no mag di tin e nòmber di nan sponsor pasobra ku FIFA tin su mesun sponsors. Dus den e kaso aki por ehèmpel e arena di Miami ta sponsored by Hard Rock pero Hard Rock no ta un sponsor di FIFA. Dus den e kaso aki e stadion ta wòrdu yamá Miami Stadium i esaki nos ta mira tambe den e diferente otro siudatnan ku ta djis simplemente yam'é e stadium di e ciudad y no e nomber oficial mes cu e ta. Esaki ta un tiki di ambiente con Miami ta preparando pa e weganan y naturalmente binticuatrohora.com lo ta cubriendo full esaki. Seguramente e tres weganan di Corsou nos lo ta presente entre otro na Houston, Kansas City tambe Philadelphia ke men keda pendiente pa e cobertura di Mundial 2024 cu binticuatrohora.com. Aki for di centro di ciudad na Miami ami ta Mark Benson Dance pa binticuatrohora.com nos ta e prome den noticia. Danki Mark Benson Dance directamente for di Miami, Florida. Einan bo ta mira e preparacionnan andando. Mi ke informa bo, ma mi a bisa bo caba cu binticuatrohora.com lo ta for di tur parti mundo den e siguiente luna aki. Nos lo tin cobertura di, nos lo enfoca riba e Blue Wave, riba Corsou, claro, pero nos lo cubri e otro weganan tambe. No, no pasa e futbol, pues esey FIFA tine, pero si e ambiente ku e weganan aki ta bai trese, spesialmente e bia aki ku pa promé bia den historia nos isla ruman Kòrsou tambe ta partisipá den mundial. Komo tal, Mark Benson Dance huntu ku Gleison Mateus lo ta pa e siguiente simannan for di Merka, e tres siudatnan unda ku E weganan di Kòrsou ta tuma lugá, esta Houston, Kansas City i Philadelphia. Ku speransa ku nan ta pasa pa e siguiente buelta tambe pa sigui ku mas kobertura. Nos kolega Godfried Adem lo ta for di Hulanda pa trese e promé wega di Kòrsou na Hulanda. Kon Hulanda tambe tin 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 parknan grandi pa pa watch parties pa mira e wega i foral den Rotterdam, Den Haag, tur siudatnan ku tin hopi yu Kòrsou lo bo por expect basta evento. I tambe nos koleganan Jason i Necia huntu ku Tarek ku ta bai kolaborá ku nos lo ta for di Kòrsou pa e promé weganan pa asina informá i trese e ambiente kon Kòrsou ta mirando su ekipo nashonal hungando na Merka. I Claro, nos coleganan na Aruba, Ala, Kevin, nos tur lo tei pa trece pa bo e cobertura nacional na Aruba, di con Aruba tambe ta bay prepara pa mira e diferente weganan aki di futbol. Ayer caba mi a conversa rato cu Roland Arends, Roland Arends na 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 riba Linear Park ta preparando hunto cu Cerbes Chel y Balashi. Einan lo tin na Roadside Café hunto ku Chill Café den banda lo tin evento grandi ku ku pantayanan grandi special riba buckets ke men e di ku mi prepara mi ta pone un luga pa bo bin wak wega ke men mai invitashon kaba i skibi riba bo agenda pa bo tene kuenta ku Roadside Café hunto ku Chill Café ku lo ta uni hunto ku Brouwerij Nacional Balashi pa e temporada aki di futbol mundial. Ya kaba mañan, segun mi a mira, kuarto pa tres tin un wega di Hulanda. Um, den anticipashon pa e weganan, ke men lo tin diferente e fin di siman aki. Djasabra wo, um, ta net dia di flip flop, pero djasabra nochi ochor tin un wega amistoso pa despedí for di Kòrsou. E ekipo nashonal di Kòrsou lo enfrentá Aruba um, den stadion na Kòrsou. I nos koleganan Speed huntu ku Benny Lee tambe lo ta for di Kòrsou pa trese kobertura aki. Nan ta bai for di djaweps ke ben djabièrnè. Un parti di enfoke ta bai ta den preparashon na Kòrsou di e ultimo wega ku ekipo nashonal ta hunga huntu ku Aruba. I nos lo trese diferente evento di Blue Wave na Kòrsou e fin di siman aki danki na e sosten manera semper di Curaçao Tourism Board, CTB, ku a invita Claro 24 ora hunto ku Enfoke pa nos ta presente pa brinda e no solamente nos seguidornan di Aruba, pero komo e plataforma mas grandi den Caribe Hulandes ku hopi seguidor na Kòrsou, Hulanda, pa mira kon nos ta selebrá e partisipashon di Kòrsou den e Wega Mundial di Futbol 2026. A bira dos or mas dieskuater minuut. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisia di serka. Pero apesar di tur e opshonnan, nos ta gradisí bo ku tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui Enfoke di serka. Ta invitá bo pa mañan merdia bo sintonisá nos n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Futuro pensionado bo a haya bo carta caba di SVB? Bo ta si aña denter di tres luna y bo tin duda ariba bo pension di biehes? Nos t'ey pa yuda bo! SVB tin un otro pop-up na caminda! Djasabra diestres di yüni di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia na SVB Eagle i San Nicolas. Kon pa apliká pa penshon, kon pa download mi penshon app, kon pa usa e kiosko, haya bo number di AOV i hopi mas. No lubidá di trese un ID válido. Djasabra diestres di yüni di ocho or pa diesdos or di merdia, pop up na SVB Eagle i San Nicolas. Nos ta warda bo! Les billets toujours empilés En boîte je ne fais plus la mala Mais rajoute du champagne au renard Bébé, bébé, où t'es bébé, où t'es Ce soir je suis pas la bobina Je ne suis pas le mec à Mila ah, Où sont passés ceux Où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue oh, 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 Où sont passés ceux Où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue Empilé, empilé, empilé Empilé, pilé, pilé, pilé Michael Jackson a pilé, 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 pilé Elle m'a dit l'Undertaker, il est, il est là, il est Michael Jackson a pilé, pilé, pilé Obligé de revenir pour tous les allumer, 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 oh yeah, allumer, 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 oh yeah. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa rifer esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 i cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori atardi i djasabra di ocho ori mainta te ku djesdusor di merdia. Ecogas, economico, rapido i confiabel.